Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, си лъэпкъыу дыщэхэ. Сэ Молэ Левент, Тыркум Анкъэрэ къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэ фыкъызох. Тхьэм жиӏэмэ фыхъарзынэс, фи узыншагъэр фӏыс, хъарзынэс Тхьэм жиӏэмэ. Фэри зэрыпщӏэщи, 92 и махуэр дунейм адыгэ ныпым и махуэу дыдогъэлъапӏэри, Молэ видео сайтым мы махуищкӏэ адыгэ ныпым елъытауэ, адыгэ ныпым и тхыдэм, адыгэ ныпым даурэ утыку ихьа хъуа хуэдэхэм дызытепсэлъэунущ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, ныщхьэбэ занщӏэу нэтыным ди хьэщӏэр Налшык къалэм Къэбардэ Астемырс. Аращи, псалъэр куэду сыгъэкӏыхь сымыщӏу ди хьэщӏэр къезгъэблэгъэн жызоӏэ. Фӏэхъус гуапэ фызохыр псоми. Астемыр, къеблагъэ. Ублагъэ куэд ухъу, Левент. Япэкӏэ уфу хъарзынэ, даурэ фхъурэ, Налшык къалэм сыт хъыбар, хэкум сыт хъыбар? Хьэрэзыкъым. Дуней хуабэ хъуа, коронэм елъытауэ фи хъыбархэр дахуэдэ, уэшхи, даурэ? Хъыбар къыдэптмэ си гуапэщ. Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ гъатхэщ, мэщӏэращӏэ дунейр. Тӏэкӏу къэпкӏухьу удэтыну уасэ яӏэкъым. Хъуэпсэгъуэщ кӏэщӏу жыпӏэмэ. Лъэпкъыр фӏыщ, хъарзынэщ, йофӏакӏуэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Псо. Фэ сыт фыхуэдэ? Уэли дэри дыхъарзынэм, дэ Тыркум, нобэ Тырку къэралыгъуэм ягъэлъэпӏа махуэм зыращи, Ид махуэ хуэдэ, сабийхэм елъытауэ Ид махуэрщи, мы махуищым щэбэтрэ тхьэмахуэ махуэри зы ящӏауэ унэм щӏэсынущ, уэрамым фыдэкӏынукъым, мы коронэм елъытауэ. Апхуэдэ унафэ къащтаси, унэм тщӏэсым уэлэхьи, Астемыр, аращ Тыркум. Апхуэдэ куэд зыгуэр щекӏуэкӏым, си къуэш. Фи ӏуэхур нэхъыфӏ Тхьэм ищӏыж, ари Тхьэм жиӏэмэ пщхьэщыкӏын. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Астемыр иджы дэ мащӏэми дызэроцӏыхур, ауэ мы нэтыным еплъхэм хуэзауэ япэкӏэ зэ дызэцӏыхумэ си гуапэщ, Астемыр. Упсэу, Левент. Зэрыжыпӏауэ, Къэбардэхэ Астемыр тхыдэ къудамэр ди университетым къыщызухауэ щыта илъэс зыбжанэ ипэ. Лъэпкъ тхыдэр фӏэгъэщӏэгъуэнщ, ауэдэу жысӏэнщ икӏи зэрыхъукӏэ деджэну, зыгуэр зэдгъэщӏэну дыхэтщ, егъэджакӏуэу илъэс бжыгъэкӏэ сылэжьа. Иджыпсту мы ди къэрал Къэбэрдей-Балъкъэр телевидением нэтын тӏэкӏу сыт зыгуэрхэр едгъэкӏуэкӏ сыту апхуэдэу дыщолажьэ. Хъарзынэс, хъарзынэс, ди гуапэ хъуащ, Астемыр. Нтӏэ, Астемыр, зэрыжытӏам хуэдэ ныщхьэбэ ди адыгэ ныпым елъытауэ, адыгэ ныпым и махуэм елъытауэ дыуэршэрынущи, ухуейм ди упщӏэхэр утыку ихьэу къедгъэжьэн, си къуэш. Си гуапэ, упсэу. Астемыр иджы ди адыгэ ныпым тет шабзэ символхэм ещхьу япэ яӏыгъ ныпхэми дыдолъагъу. Мыбы теухуауэ зыгуэрхэр жыпӏэфын. Иужькӏэ адыгэ ныпым даурэ утыку ихьа хъуа, иджы дызэӏыгъ ныпым елъытауэ жызоӏэ. Абы кӏэлъыкӏуэу датхэнэрэ илъэсэрат мыр. Иджы дызэӏыгъ ныпыр илъэс дапщэм ящӏа хъуа. Мыбы мыхэм елъытауэ пщӏам хуэдиз хъыбар къыдэптымэ си гуапэщ, Астемыр. Упсэу, Левент, си гуапэщ. Псом япэрауэ иджыри зэ жысӏэжынщ икӏи гулъытэ пщӏыу, укъэпсалъэу сыкъызэреблэгъар куэду фӏы сщыхъуащ. Дауэ жысӏэн, апхуэдэу куэду мыбы дыхуемыджами, псом хуэмыдэу занщӏэу жысӏэну сыхуейт мы лъэпкъ ныпым, адыгэм и ныпым теухуауэ нобэ къыздэсым апхуэдэу моу зыщӏэгъэбыдауэ жыпӏэн, псори къиубыду, упщӏэхэр псори къызыщӏиубыду, абы къыщынэмыщӏауэ и жэуапхэми псори нэсу иратауэ сыту апхуэдэ лэжьыгъэ щыӏэкъымэ. Пэжщ, мис а зауэжьми абы къыщынэмыщӏауэ адыгэр къызэрикӏуа ӏуэхугъуэхэм псоми утепсэлъыхьмэ, лъэпкъым и тхыдэм, щӏэныгъэм теухуауэ куэд ӏэпыхуауэ щытащи, а псоми къикӏкӏэ нобэрей адыгэр, псом хуэмыдэу нобэрей щӏалэгъуалэ зи лъэпкъым зи тхыдэ къэзыщӏэжыну зыхуей, сэ сщӏэрэ, зи лъэпкъым и лъэпкъым теухуауэ зыгуэр зыфӏэгъэщӏэгъуэныр мытӏэкӏуу хъарзыну гугъу щехь щыӏэщ, аращ икӏи тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ апхуэдэурэ зыхуахьэсыжурэ мы нобэ сэ жысӏэнхэм теухуауэ икӏи зыгуэр къэсхутауи щытураӏым, хьэмэрэ цӏыху куэдым, псом хуэмыдэу лъэпкъым и тхыдэм зыфӏэгъэщӏэгъуэнхэм ямыщӏэ гуэри жысӏэну къыщӏэкӏынукъым, ауэ себгъэблэгъа зэрыхъуам теухуауэ си гуапэу сщӏэ мащӏэмкӏэ тӏэкӏу сывдэгуэшэнура, си еплъыкӏэ жысӏэнура, аращ икӏи псом япэрауэ щӏэныгъэлӏхэм, нэхъыжьхэм зыхузогъазэри, ӏуэхур зытетыр апхуэдэу къагурызгъэӏуэну сыхуейуэращ икӏи си гуапэу тӏэкӏу си гуапэу тӏэкӏу сыбдэуэршэрынуращ, апхуэдэу жысӏэнщи. Ныджы, Астемир, уэри зэрыжыпӏаси, мыдей дэ дыуэршэру аращ, дызэныбжьэгъу уэршэр хуэдэ, мыпхуэдэ щӏэныгъэлӏ уэршэр мыхъуу, дэ дызэрыщӏэм хуэдизкӏэ сыт ди гупсысэр жетӏыну хуэдэ дыуэршэру аращ. Фӏэкӏа пэж дыдэр мыращ, хуэдэ закон, хуэдэ унафэ дыдэ къыдыкъащтэу, апхуэдэ зы гупсысэ диӏэм, зы лэжьыгъуэи апхуэдэ дыхэткъым. Аращи, нэмыщӏ зыгуэри жезынси, уэ пеублэнс уи жэуапым, Астемир. Мы нэтыным еплъхэм хуэзэуэ, ди нэтыным елъытауэ Астемир и жиӏа ӏуэхухэм теухуауэ ирехъу, ди адыгэ ныпым теухуауэ ирехъу. Упщӏэ фимэ, фи упщӏэр фытхэмэ, ди уэршэр иухыпэм Астемир хуэзгъэзэнущ фи упщӏэхэр. Аращи, къеблагъэ, Астемир. Къеблагъэ куэду. Нтӏэ, аращи, зэрыжыхуэтӏау, ди гупсысэкӏэ сытыр тӏэкӏу къэтӏуэтэнура, мы интернет ирехъуи, мы тхылъ ирехъуи, иджырей щыӏэхэм тӏэкӏу тлъэгъуа сытхэм теухуауэ дрипсэлъэжыну, жытӏыжынурауэ жытӏынщ икӏи. Псом япэрауэ, мис тӏэ, мы упщӏэ къызэптам теухуауэ, Левент, ныпым къызэрызгурыӏуамкӏэ, мы адыгэ ныпым и нобэ зетхьэ адыгэ ныпыр и теплъэм ещхьу, абы хуэкӏуу, хуэгъунэгъуу, псалъэм папщӏэ шабзэхэр тету, вагъуэхэр тету, пасэми зрахьу щыта си гугъэщ жыпӏауэра къызэрызгурыӏуамкӏи. Иджы абы теухуауэ жытӏынырат, дауикӏи дэтхэнэ лъэпкъыжьми, адыгэр адэ зэрытщӏэщи, илъэс мин бжыгъэкӏэ и тхыдэр узэӏэбэкӏыжмэ, апхуэдэу илъагъужу, иджыжыфу апхуэдэ лъэпкъщи, дэтхэнэ лъэпкъыжьми апхуэдэ лъэпкъ нагъыщэхэр жыпӏэну, лъэпкъыр къызэрацӏыху нагъыщэхэр сыт щыгъуи иӏэжу щыта ижь лъандэрэ. Иджы псом хуэмыдэу жыпӏэ хъунущ лӏакъуэ нэхъ лъэрызехьэхэм, нэхъ лъэщхэм, пщы лӏакъуэ ирехъу, лӏакъуэлӏэщ лӏакъуэ ирехъу абыхэми, дэ зэрытщӏэщи езыхэми зекӏуэ щыкӏуэкӏэ сэ сщӏэрэ езыхэм я нып яӏэжу, нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэм де лъэпкъым, дэ зэрытщӏэщи нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ, лъэпкъым къыдекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм деж икӏи ныпхэр къагъэсэбэпыжу, абыхэм зыгуэр къарыкӏыу, сыту апхуэдэурэ щыта, абы къыщынэмыщӏа адыгэ лӏакъуэ къэси езым нып щхьэхуэ хэхахэри яӏэжу щыта. Ар иджыпсту жысӏам къизгъэкӏыр нобэ псори дэ дымыщӏэжми, иджыри жызори икӏи ди тхыдэм къызэрекӏуэкӏам ипкъ иткӏэ дымыщӏэжми, шэч хэмылъу и тхыдэр бджыжмэ, сытмэ, псалъэм папщӏэ нысашэм дей нып плъыжь къагъэсэбэпу щытар жыпӏэмэ, апхуэдэурэ куэд зэрахьу щытащ. Иджы езы ныпымкӏэ къэдгъэзэжынщ абымыкӏи, мы ныпым и теплъэм ещхьу лъэпкъ нагъыщу, нэщэну, кърацӏыхуу, лъэпкъыр и пэхэм уриплъэжу щытмэми, тхылъымпӏэкӏэ тхауэ жысӏэурэ архивхэм сытхэм щӏэлъуи, апхуэдэ щапхъэхэри уолъагъуэ. Псалъэм папщӏэ, нэхъ шэч къытомыхьэну япэу нобэрей ди ныпым и теплъэр къищу, ещхьу щыӏахэм щыщ, къызища тхыгъэхэм щыщ 1300 плӏыщӏрэ етӏуанэ гъэм урыс пащтыхь Романов Михаил и къуэ Алексей тхылъышхуэ къыхудагъэкӏауэ щыта царский, урысыбзэкӏэ царский титулярникщ абы зэреджэр. Иджы а титулярник жыхуиӏэм абы а тхыгъэшхуэм ауэдэу жысӏэнщи итт лъэпкъ зэхуэмыдэхэм, Урысей къэралым хыхьэхэм къыщынэмыщӏа жысӏэура, лъэпкъ зэхуэмыдэ куэдым я ныпхэр, я нагъыщэхэр, герб жаӏэ урысыбзэкӏэ абы иджыри, я нагъыщэхэр, я герб жыхуаӏэхэм хуэдэ бэракъ, нэгъуэщӏхэр, абы къыщынэмыщӏауэ къэрал зэхуэмыдэхэм пащтыхь тетхэм я сурэт, Урысей къэралыгъуэм я пащтыхьу щытахэм я сурэт, апхуэдэу куэду итт иджы, апхуэдэ сурэт куэд итт иджы а лэжьыгъэми, абы къыщынэмыщӏау, мис абы ит сурэт къомым, мы нып къомми Къэбэрдейм и нып, абы къыщынэмыщӏауэ адыгэ мыдрей лӏакъуэхэм, адрей щӏыналъэхэми я нып, ауэ гербущ абдей зэрытетыр, иту щытт. Иджы Къэбэрдейм мис мыбдей Левент мис къригъэдзауэ солъагъу, мис мыбы ещхьу щытт ар. Иужькӏэ ӏэмал зыгуэру нэхъ сиӏэмэ, иужькӏэ нэхъ езы тхылъым къызэрихари фэдгъэлъагъуфынущ, зыфӏэгъэщӏэгъуэн зыгуэр щыӏэу щытмэ. Аращ икӏи ар зэрыщытыращ, вагъуищ тет, шабзитӏ зыблэдзауэ, шабзитӏ зыблэдзам и гущӏыӏум мэӏуху телъыжт, абы и щхьэжым мазэ къыщӏэкӏым, мазэ къэунэхум жыпӏэн, и апхуэдэ и сурэт, апхуэдэ и теплъэ тетыжу щытт. И щӏагъым шу, ар адрей адыгэ щӏыналъэхэр къигъэлъагъуэрауэ къыщӏэкӏынут, абы шу бжы иӏыгъыу и щӏыбагъым уплъэмэ, зэры-Кавказ къурш щӏыналъэр къомылъагъункӏэ, къомыщӏэнкӏэ ӏэмал имыӏэу апхуэдэ теплъи сурэту иӏыжт. Иджы ар иджыри жызоӏэри епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэращ, 1373 гъэра. Дауи къызэрыдгурыӏуэщи, а дамыгъэр, а ныпыр, нып теплъэр адыгэм абы и пэж лъандэри дауикӏи иӏащ. Абы къыщынэмыщӏауэ абдеж жыӏэпхъэт иджыри 1190 гъэхэм, 1120 гъэм дэ дощӏэж иужьрей пщышхуэ пщы уэлийу Къэбэрдейм а зэманым епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм иӏар щыӏар Жанхъуэт Кушыкущ. Жанхъуэт Кушыку и ныпу щытар, мис иджыпсту Левент къыдигъэлъэгъуэн-тӏэ, мис мы теплъэр иӏа. Иджы мыри уеплъу щытмэ, а ипэкӏэ къэдгъэлъэгъуа ныпым, герб жыхуэтӏэм, урысыбзэ гуэрхэри зыгуэр яуэду къыхэдгъэхуэн, абы и теплъэм куэдкӏэ хуокӏуэ. Тӏури зэгъусэу жыпӏэмэ, мы дэ нобэ къэдгъэсэбэп ныпым куэдкӏэ ещхьу щытщ. Абы къыщынэмыщӏауэ, нтӏэ, зы гупсысэщ щӏэлъыр ауэдэу жыпӏэмэ, зы теплъэ гуэр, зы теплъэ иӏэу щытщ, дауикӏи щхьэщыкӏыныгъэ гуэрхэр иӏэми. Абы къыщынэмыщӏауэ, куэдми зэхахауэ къыщӏэкӏынущ, мис Тыркумкӏэ щыӏэхэми ящӏэу къыщӏэкӏын, къулыкъу ящӏу Урысеймкӏи щыӏэ адыгэпщхэм языхэм герб щхьэхуэу ящӏыжауэ щыта, абыи шабзитӏ зыблэдзар вагъуэхэр тетщ. Абы къыщынэмыщӏауэ, иджырикӏи, ну, тӏэкӏу ипэ сыкъилъэдэнщи жысӏэнщ, щыжаӏэ щыӏэщ, мыдэ, ну, ныпыр хамэ лъэпкъкӏэ зыгуэрхэр къикӏ щытри, дэ димыӏэу сыхуэдэу, сыту къытхуагупсысауэ. Уеблэмэ, тӏэкӏу адыгэм къепӏэскӏуну хуей ди жагъуэгъу сыт зыгуэрхэми щыжаӏэ щыӏэщ, ар фэ къэвгупсысакъым, нэгъуэщӏым къыфхуигупсысащ жаӏэу. Аращ икӏи псалъэм папщӏэ щыжаӏэ щыӏэщ Дэвид Уркварт, инджылыз, ар мыбы къыщыкӏуам щыгъуэ, абы езым къытхуигупсысри, апхуэдэу утыку ирихьа хуэдэу. Дауи шэч къытепхьэ хъунукъым, Уркварт мыбы лэжьыгъэ зэрыщригъэкӏуэкӏари, зэратхыжымкӏэ, сэ зэратхыжым техуар иджыпсту сыпсалъэура, и пэжыпӏэр ар езым зыхэгъэкӏын хуей ӏуэхущ, дауикӏи. Абы щхьэ бзэри пӏурылъын хуейщ, архив сытхэми ущӏэсын хуейщ. Аращи, зэратхыжымкӏэ, дауи абы лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏащ, зэрыжиӏэмкӏэ, къэралыр, хамэ къэрал сытхэр къывдэӏэпыкъуну фыхуеймэ, фэ зы нып фиӏэжу фыщытын хуейщ, къэрал нып хуэдэу сыту жиӏэурэ апхуэдэ лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏауи жызыӏэ хэтщ. Ауэ иджыри зэ мыбдей мызэ-мытӏэуи жысӏэжынщ икӏи ныпыр абы теухуауэ дауэ зэрыжытӏэн, абы лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏа щхьэ ныпыр адыгэ гупсысэ щӏэлъу, адыгэм езым лъэпкъкӏэ и кӏуэцӏ къикӏыжауэ щытщ, ауэдэу жыпӏэу щытмэ. Сыту жыпӏэмэ, мис ипэкӏэ зэрыжытӏауэ епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэм дей къыщыщӏэдзауэ тхылъымпӏэхэми тедзауэ а шабзитӏ зэблэдзар, а вагъуэхэр тетщ. Абы къыщынэмыщӏауэ езы Уркварт ипи, мис Хъуажь Фахьри, ди щӏэныгъэлӏыр Тыркумкӏэ щопсэу иджыпсту зэрысщӏэмкӏэ. Хъуажь Фахьри итхыжа лэжьыгъэм щыслъэгъуащ. Мес ар езым и лэжьыгъэ тӏэкӏу тегъэщӏапӏэ сщӏынщи, Тебу де Мариньи, франдж къэхутакӏуэ, зекӏуэлӏ жыпӏэ хъунущ. Ар 1175, 1193, 1197-хэм мыбы къыщыкӏуам щыгъуэ, нетӏэ ипэкӏэ къребгъэдзат абы. Абыи нып, адыгэ ныпыр и картэ хуэдэу ищӏам къегъэлъагъуэ, абы вагъуэу ирэ шабзэшищрэ тет. Иджы ари щапхъэщ, ари щыхьэт мэхъур. Уркварт ипэ, ауэдэу жытӏынщи, мис а мис, нтӏэ, мис мыбдей къыщӏигъэща а гупсысэр щӏэлъу, а теплъэ нобэ дэ къэтцӏыхур иӏэу ныпыр адыгэхэм а зэманхэм иджырикӏи зэраӏар. Фигу къэзгъэкӏыжын иджыри зэ Уркварт сымэ 1127 гъэрэ мыбыкӏэ Кавказым щыщыӏар. Ауэ иджыри жызори лэжьыгъэ игъэзэщӏа сытхэм теухуауэ зыри шэчи зыри къытетхьэкъым, адыгэм къазэрыдэлэжьа сытри ахэри куэдым ятхыж. Абы къыщынэмыщӏауэ Лонгворт, мыкӏэ инджылыз къэхутакӏуэ Джеймс Белл, ахэри щыщыӏахэм абыхэми ятхыжыр адыгэхэм зэхуэс хасэ щаӏэхэм деж сэ сщӏэрэ лъэпкъым и щытыкӏэнур, и къэкӏуэнур сытхэм щытепсэлъыхьу, мис а лэжьыгъэ сыт зыгуэр щрагъэкӏуэкӏ щызэхуэсхэм деж нып яӏыгъыу щытахэр мис а Тебу де Мариньи ищӏам куэдкӏэ къыщхьэщыкӏтэм. Псалъэм папщӏэ, зыщхьэщыкӏыныгъэ гуэрхэр, нтӏэ, зэщыкъабзэу жыпӏэнкъым, пщӏэрэ, сыту жыпӏэмэ, псалъэм папщӏэ, Лонгворт сымэ 1128, мис апхуэдэ гъэ сытхэм япэу къыщыкӏуа сытхэм щыгъуэ ятхыжахэм тепщӏыхьмэ, вагъуэу вагъуэ бжыгъэхэр зыщхьэщымыкӏыурэ иныкъуэхэм ятхми, хэти вагъуэу блы тет, хэти бгъу, хэти пщӏы апхуэдэурэ етх. Иныкъуэхэм псалъэм папщӏэ къагъэлъа ятхыжхэм сэ бзэкӏэ сӏурылъми и щытыкӏэ дыдэ зыжысӏэнкъым, ауэ мис Фахьри лэжьыгъэм псалъэм папщӏэ тезгъащӏэу жысӏэмэ, шабзэшэхэр и плъыфэ нэгъуэщӏу щатх щыӏэщ иныкъуэхэм, щапхъэу къэпхьмэ. Ар фӏыцӏэу зытх щыӏэщ, тӏу хъуу, шабзэшитӏ зыблэдза фӏыцӏэу, ауэ вагъуэхэри я бжыгъэхэри тӏэкӏу зыщхьэщыкӏыу, иджыри жысӏау, хэт блыу, хэт бгъуу, хэт пщӏыу апхуэдэури етхауэ. А псомкӏэ жысӏэну сызыхуейр сыт? А гупсысэ нобэ дэ мис мы адыгэ ныпым щытлъагъур, и щытыкӏэ сытриӏэ куэд щӏауэ адыгэм къыдэгъуэгурыкӏуэу, адыгэ гупсысэ щӏэлъу, адыгэм езым зыхилъхьэжауэ жыпӏэн, езым къигупсысыжауэ, и кӏуэцӏкӏэ къикӏыжауэ апхуэдэу илъэс куэд щӏауэ къыдэгъуэгурыкӏуэ лъэпкъ нагъыщэщ, лъэпкъ гупсысэщ, лъэпкъ теплъэщ апхуэдэу жысӏэнщ икӏи. Мыткӏэ езы нобэ дэ тцӏыхур, мис мы нобэ дэ зэрытщӏыу жытӏын, дэ дгъэлъапӏэу диӏэ ныпыр и щытыкӏэр сытым щыгъуэ мис мыпхуэдэу хъуа жыпӏэмэ, абы теухуауэ жэуап птыну гугъу щыту жыпӏэмэ, Спенсер мес и тхылъым ара нэхъыбэу зытрагъащӏэр, мес езыми и сурэтыр къихьыжа, нетӏэ къытребгъэдза абы и сурэтри, абы шабзищрэ, шабзэшищрэ вагъуэ пщыкӏутӏымрэ и сурэт трищӏыхьыжа мис мыбдей. Ар нэхъыбэм къацӏыхуауи е нэхъыбэм зыхаха ауэдэу А зэманым 1192 тӏэкӏу илъэс зытӏукӏи абы хъуну къыщӏэкӏынущ, 92, 91. Мис а зэманхэм деж мы нобэ дэ зэрытлъагъу теплъэр а илъэс бжыгъэхэм къриубыдэу иджыри жызори сэ мыбы щыгъуэщ, мы махуэращ, мы гъэращ жысӏэу схужыӏэну, мы гугъущ ар жыпӏэну, си фӏэщ хъуӏым щӏэныгъэлӏ куэдми пыухыкӏауэ жэуап иратыфыну, ауэ Спенсер 92 мис мы теплъэр къехь, ауэ абы и лэжьыгъэ щитхыжар иужькӏэщ зэрытщӏэщ. Аращи, мис а илъэсхэм къриубыдэу нобэ дэ тщӏэ теплъэр иӏэ хъуау жыпӏэ хъуну къызолъытэ ауэдэу жысӏэнщ икӏи. Гуроуэс. Мис мыбдейри и зэман илъэсыр дызолъагъу. Мыр псалъэм папщӏэ мы зэрытхар Хэкум, Кавказым дэтхэнэ щӏыпӏэхэрат Къэбэрдей лъэныкъуэрэ, хьэмэ Кӏахэм я лъэныкъуэм илъагъурэ мыпхуэдэ итхауэ пӏэрэ? Мыр Спенсер сэ зэрысщӏэмкӏэ мы Къэбэрдей лъэныкъуэмкӏэ къэсакъым. Спенсер Кӏах лъэныкъуэмкӏэ нэхъ щыӏэущ ахэр зэрилъэгъуа. Мис мы ныпыр псалъэм папщӏэ езыр къыщаӏэтауэ япэ дыдэу щилъэгъуауэ итхыжыр мис ауэ къребгъэдза тхыгъэм. Абынрэ Афыпсрэ а псы ежэхитӏым я зэхуаку дэту Адыгэ Хасэшхуэ екӏуэкӏам абы языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм зэратхымкӏэ Хъырцыжьалэщ ар къэзыӏэтауэ щытауэ ялъытэр. Адыгэ ныпыр абдей лъэныкъуэм иджыри жызори Абынрэ Афыпсрэ псы ежэхитӏым я зэхуаку деж абдей къыщаӏэтау илъэгъуауэ апхуэдэу етхыжыр. Гуроуэс. Уэри зэрыжыпӏам хуэдэ сэри къысщохъу. Мис псалъэм папщӏэ мыбы утыку изолъхьэ, мы карта хуэдэ мыстым мо сэмэгумкӏэ ныпыр ятхауэ дызолъагъу. Мыри 1193 я зэхуакум Хэкум еплъыну къэкӏуахэм ятха зы тхылъым зы щапхъэщ мыри. Уэри зэрыжыпӏам хуэдэ Спенсер ипэкӏыжэ мы шабзэхэр, вагъуэхэр нэгъуэщӏ варианту, я бжыгъэхэр нэгъуэщӏу адыгэхэм зэрахьэт сэ сызыгурыӏуамкӏэ. Да. Лъэпкъ лӏакъуэ нып хуэдэу мис ипэкӏи зэрыжытӏауэ Жанхъуэт Кушыку ейм ар езым и лӏакъуэм, и пщыгъуэм ауэдэу жытӏынщ, абымыкӏи и нып апхуэдэу зэрихьэу щытами, мыкӏэ Къэбэрдей псо щӏыналъэм иджыри жызори и нагъыщэу къыщагъэлъагъуэу щытами, ар пасэм куэд щӏауэ хэта. Мис мы зэрызихъуэжам гугъущ ар жыпӏэну пщӏэрэ. Мис мы епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм Спенсер сымэ мис ар ятхыу щытыху. Зэм шабзэшэӏым вагъуэхэр блы, бгъу, пщӏы, ауэдурэ хъур сытыр. Ар щӏэныгъэ и лъэныкъуэ нэхъ куу зэлэжьын ӏуэхугъуэ. Хуэмурэ лъэпкъыр хуэкӏуауэ къыщӏэкӏынущ. Гугъу жыпӏэну иджыри жызори, сыту жыпӏэмэ лэжьыгъэ куу абы и лъэныкъуэкӏэ щӏыщымыӏэкӏэ. Абы ар дауэ зэрыжыпӏэнур куу къатӏэщӏакъым сытми а упщӏэхэр икӏи хуэмурэ хуэмурэ абы хуэкӏуауэрэ къыщӏэкӏынущ. Гуроуэс Астемир, нытӏэ етӏуанэ упщӏэри сыноупщӏынщ. Ныджы уэ зэрыжыпӏа зэманым я бжыгъэхэр зэхъуэкӏынкӏэ мэхъу, вагъуэхэм и бжыгъэр пщыкӏуитӏ мэхъу, вагъуиплӏ мэхъу, бгъу Блы, вагъуэ бгъу, тети и, пщӏы, ауэдурэ урохьэлӏэ абы. Апхуэдэ зэхъуэкӏынкӏэ мэхъу, ауэ псалъэм папщӏэ мис нэхъ утыку ирилъхьа Спенсер и тхылъым жаӏэри, псалъэм папщӏэ мы Спенсерым и тхылъым тет ди ныпым пщыкӏуитӏ вагъуэмрэ а шабзищым и мыхьэнэр сыту пӏэрэ? Сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ зыгуэр и бжыгъэ ириту шабзэмрэ мыст вагъуэхэр а бжыгъэхэмкӏэ иралъхьа пӏэрэ? Япэрау занщӏэу жысӏэну сыхуейт аргуэру жымдей, абы теухуауэ еплъыкӏэхэр зыӏым. Хэти мыращи, гупсысэ нэгъуэщӏым мыдрейр жаӏэурэ еплъыкӏэ зэхуэмыдэхэр щыӏэщ. Ипэ аргуэру зэ зыкъизгъэщу жысӏэнщи, апхуэдэу щӏыщытыр сыт мыбы и ӏуэхуу жыпӏэмэ, нэсу кууэ лэжьыгъэ зэрыщымыӏэрауэ къыщӏэкӏыну, абы къыщынэмыщӏауэ тегъэщӏапӏэ пщӏын зэкӏэ щӏэныгъэлӏхэм куэд ягъуэту къыщӏэкӏынукъым. Ауэ щыӏэ гупсысэхэр, еплъыкӏэхэр жытӏынщ иджыпсту. Жытӏын, ди еплъыкӏэр жытӏын, ауэ пыухыкӏауэ пхужыӏэнукъым. Псалъэм папщӏэ, сэ си щхьэкӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэнщ шабзэшэхэр зым ипэхэм, псалъэм папщӏэ, ипэ ипэу къежьа, мис мы Лонгворт сымэ ятхыж сэ сщӏэрэ лэжьыгъэхэм шабзэшэхэр фӏыцӏэу щӏыщытам. Сыту пӏэрэ мохэр гъуэжьу, итӏанэ сыту пӏэрэ ар гъуэжь щӏащӏыжар жысӏэурэ, ауэ зэкӏэ жэуапыншэщ ауэдэу жысӏэнщи, си упщӏэ срихьэлӏэкъым абы и ар дауэ зэрыжыпӏэнур, абы и жэуап сытми зэкӏэ зыщӏыпӏи щысгъуэтакъым. Щыӏащ жаӏэу фӏэкӏа. Иджы япэрау вагъуэхэм теухуауэ мыпхуэдэу щыжаӏэ щыӏэщ, ар адыгэ лъэпкъым лӏакъуэу зэрызу лӏакъуэ хэтахэм я нэщэну зы вагъуэ къэс зы адыгэ лӏакъуэ къикӏыу, Къэбэрдей, Бжьэдыгъу, Жаней сыт жиӏэурэ апхуэдэу къикӏыу, апхуэдэу щыжаӏэ щыӏэщ. Ауэ куэдым ядэкъым ар, сыту жыпӏэмэ, япэрауэ адыгэ лӏакъуэхэр нэхъыбэ хъууэ щытащ. Абы къыщынэмыщӏауэ лӏакъуэхэр, псалъэм папщӏэ, зыр къэбгъанэу, мыдрейр хомыгъэхьу сыту, мыпхуэдэу гъунэгъуу зыдэпсэууэ щыта лъэпкъхэр, лӏакъуэхэр, адыгэ лӏакъуэхэр зыр къагъанэу адрейр дауэ зэрыжыпӏэнур трамыщӏу апхуэдэу къагъэнэнтэкъым. Абы къыщынэмыщӏауэ жыӏыпхъэу къыщӏэкӏынущ вагъуэхэр мыпхуэдэу щыжаӏэ щыӏэщ, вагъуэхэр хэкур, мис а лъэпкъыр щызэхуэсам щыгъуэ, лъэпкъыр щызэхуэсхэм щыгъуэ пщыкӏутӏу куей, пщыкӏутӏу ягуэшащ жаӏэр икӏи. Щӏыналъэр Тхьэрыӏуэ Хасэм къэралыгъуэ щытыкӏэ иухуэн щӏидзэщ абымыкӏи, езыр лъэпкъри щӏыналъэри къэралыгъуэ щытыкӏэ итын щхьэкӏэ щӏыналъэр куей пщыкӏутӏу игуэшри, вагъуэ къэс абы зы куей щӏыналъэм, Черкесия жаӏэу ауэдэу ятхыу щыта, щӏыналъэм и зы куей къикӏыу щытщ жаӏэр икӏи. Ари зы еплъыкӏэу щыӏэщ. Абы къыщынэмыщӏауэ жысӏэну сыхуейт вексилологие жери икӏи ныпхэм, дамыгъэхэм, сытхэм я къикӏыр къахуту сыту апхуэдэу зы щӏэныгъэ къудамэ щыӏэщ. Абы зэрилъытэмкӏэ вагъуэхэм къикӏыр зыхэӏэтыкӏа гуэр ижь-ижь лъандэрэ ар лъэпкъ ныпхэм сытхэм тращӏу абы гупсысэ гуэр щӏалъхьэу апхуэдэу щыту щытащ жаӏэр икӏи зы гупсысэ гуэр хуагъакӏуэ пщӏэр, ауэ иджыри зори щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ къэхутэн хуей. Зыхэӏэтыкӏа гуэр къикӏыуращ, щыӏэныгъэ хэӏэтыкӏа гуэр къикӏыуращ жеӏэ а щӏэныгъэ еплъыкӏэм. Сэ си щхьэкӏэ сегупсысу щытым а еплъыкӏэр сфӏэгъэщӏэгъуэнщ. Сыту жыпӏэмэ, дауэ зэрыжыпӏэнур, япэрей гупсысэм тепщӏыхьмэ, лӏакъуэ къэс традзащ жыпӏэмэ, ари тӏэкӏу къемызэгъыу къысщохъу, лӏакъуэр нэхъыбэ хъууэ щытауэ. Абы къыщынэмыщӏауэ а зэманми лӏакъуэхэр зыр зым хэшэпсыхьу сытуи щыта, итӏанэ ахэр заугуэшауэ сытуи апхуэдэуи щыттэкъым, пщӏэрэ, дауэ зэрызны Къэбэрдей жиӏэ щхьэкӏэ, е сэ сщӏэрэ Бжьэдыгъу сыт жиӏэ щхьэкӏэ, ар зы хэкӏа гуэруратэкъым. Ар лъэпкъым и щӏыналъэ гупсысэ къикӏ щхьэкӏэ, псори жысӏэкъым, ауэ щӏыналъэ гупсысэ зыгуэр къикӏ щхьэкӏэ, Адыгэт ар. Лъэпкъым щыщ ӏыхьурат ауэдэу жысӏэнщи. Аращ икӏи ар ядэкъым сытми куэдым. Мыдрей куей зырызу гуэша жыхуэпӏэри ар ныпым тебдзэну ну и пэжыпӏэр сэ псалъэм папщӏэ слъагъукъым. Апхуэдэу щыта, щымыта жысӏэу жэуап схуеткъым. Ауэ щӏэныгъэ сыт и лъэныкъуэкӏэ къэхутэн хуей ӏуэху гуэру солъытэ. Иджыри жызори а вексилологием зэрилъытэр щыӏэныгъэ хэӏэтыкӏа гуэр къегъэлъагъуэр жи абы. Ауэ иджыри жызори лъабжьэ щӏэлъыр къэщӏэн хуей. Мыткӏэ шабзэшэхэм теухуауэ жыпӏэмэ, шабзэшэхэм теухуауэ еплъыкӏэхэри зэхуэмыдэщ. Псалъэм папщӏэ, модэу щыжаӏэ щыӏэщ, ар пщы лӏакъуэ а зэманым кӏахэмкӏэ щыӏа нэхъ лъэрызехьищым я нэщэнэ хуэдэу, абыхэм я зэкъуэтыныгъэр я нэщэнэ жиӏэ хуэдэу къокӏ. Псалъэм папщӏэ, хэти, ну, унэцӏэхэри зэхуэмыдэу щыжаӏэ щыӏэщ абы, Бэлэтокъуэхэ, Занхэ, нэгъуэщӏхэр, апхуэдэурэ щыжаӏэ щыӏэщ пщӏэрэ. Ауэ уегупсысу щытым, лӏакъуэ лъэпкъищыр тращӏыхьу мыдрей псалъэм папщӏэ къэбэрдей пщы лӏакъуэхэр ар ядэнт, ауэдэу жысӏэнщ икӏи, е мыдрей лӏакъуэ нэхъ хэӏэтыкӏа мыдрейхэм яри и пэжыпӏэр нэгъэсауэ захуэу зыми хужаӏэм, апхуэдэу жаӏэ фӏэкӏа. Абы къыщынэмыщӏауэ шабзэшищыр хэтикӏи Лъэпщ и шабзэшищ ищӏауэ щытам хуагъакӏуэ. Абыи, ну, апхуэдэ зы гупсыси щыӏэщ, ар абы тращӏыхьауэ сыту. Итӏанэ иджыри гупсысэ щыӏэщ, зы адыгэр мамырыгъэ ӏуэху пылъу ежьамэ, и сагъындакъым шабзэшищ ирилъхьэрт жарикӏи. А щыр илъу щӏыпӏэ ежьамэ, абы къикӏыр зэуакӏуэ ежьуратэкъымэ, здэкӏуэм дауэ зэрыжыпӏэнур, ар фӏы и лъэныкъуэкӏэ ежьауэ, мамырыгъэ ӏуэху зэрихуу, зауэ ӏуэху зэримыхыу арат. Ауэ ну, си щхьэкӏэ а еплъыкӏэр сфӏэзахуэкъым, сыту жыпӏэмэ, сагъындакъым зи инагъым шабзэшищ фӏэкӏа йомылъхьу ущӏежьэн хуейри, ар абы щӏилъын хуейри, ну, зекӏуэлӏ гъуэгу техьэм къызэрыхуэсэбэпыныр пщӏэнукъым а шабзэшэхэр. Ар абы илъыр лейуэ сыту щыту къыщӏэкӏынутэкъым. Аращ икӏи иджыри жызори и пэжыпӏэр зэкӏэ схужыӏэнукъым сытми абыхэм. Ауэ иджы ещанэу, нэхъ иужьу жысӏэныр нетӏи жыхуэсӏауэ, шабзэшэхэр жыӏэпхъэщ псалъэм папщӏэ. Адыгэхэм шабзэр, шабзэм пыщӏа ӏэщэ-фащэ сытхэр куэд щӏауэ къыдэгъуэгурыкӏуэу, апхуэдэу зэрыщытари, пщы уэркъхэм я нэщэнэу, сэ сщӏэрэ, фӏыуэ ялъагъуу зэрыщытари, абы и зы гупсысэ гуэрхэм хуегъакӏуэ сыту, ар абы фӏыуэ ялъагъумэ, абы зыгуэр шабзэр пщы уэркъым и нэщэнэт, зыгуэрт, абы зыгуэр щыщыӏэу пӏэрэ жыпӏэу уегъэгупсыс. Абы къыщынэмыщӏауэ жыӏэпхъэщ, шабзэшэ зытетым унэтӏын зыщӏыпӏэкӏэ дауэ зэрыжыпӏэнура, зыщӏыпӏэ зыгуэрым урипэрыту, ӏуэхум урипэрыту, зыщӏыпӏэкӏэ быунэтӏу, укӏуу, апхуэдэ ӏуэхугъуэ гуэр къикӏыу, апхуэдэ гупсысэ гуэрхэри щыӏэщ, апхуэдэу ирохьэлӏэ. И нэхъ иужьу жысӏэныр, а нетӏэ зи гугъу сщӏа щӏэныгъэ къудамэ вексилологием зэрилъытэмкӏэ, шабзэшэхэр жейныпым щытетым абы къикӏтэр лъэпкъым и щхьэхуитыныгъэм щхьэкӏэ щӏэбэныну зэрыхуарэзыр, зэрыхуарэзыратэкъым жысӏэныр, лъэпкъым и щхьэхуитыныгъэр ихъумэжыну хуэхьэзыру зэрыщытыр. Ар и нэщэнэщ жеӏэр икӏи апхуэдэуи урохьэлӏэ. Уегупсысмэ, ар пэжыгъэну къыщӏэкӏынущ, сыту жыпӏэмэ а зэманым сэ си еплъыкӏэ жысӏэура, абы и зы гупсысэ гуэрхэми ухуегъакӏуэ жысӏэура, пэжым пэж, ар щӏэныгъэлӏхэм нэхъ куу къапщытэн хуей, къахутэн хуей ӏуэхущ. Лъэпкъым и щхьэхуитыныгъэ щхьэ щӏэбэну а зэманым апхуэдэ лъэхъэнэ ихуау ар къыщигъэлъагъуэн хуей лъэхъэнэу къыщӏэкӏынут, апхуэдэу уегупсысмэ. Мыткӏэ И плъыфэм теухуауэ жыпӏэмэ, плъыфэм теухуауи зэхуэмыдэ еплъыкӏэхэр щыӏэщ. Иджыпсту дэ удзыфафэу щыта зэрытщӏэр, ауэ жызыӏэ щыӏэщ. Мес мо Спенсер и нетӏэ япэу нетӏэ къэбгъэлъэгъуахэм уеплъу щытым, адыгэбзэкӏэ сщӏэкъым ар зэрыжысӏэнур, ауэ аквамарин плъыфэр иӏэу щытауэ ятх. Аквамариныр адыгэбзэм кӏэ жысӏэнщи нэхъ зыхуэзгъакӏуэр, зыхуэбгъакӏуэ хъунур хым и теплъэрауэ къыщӏэкӏыну. Хым и теплъэр моу мис нтӏэ, мис мыбдеж иджы мы плъыфэм сыт уигу къигъэкӏыр жаӏэри, мис интернет сытхэм уиплъымэ, гугъэ къозыт плъыфэщ мыр. Гугъэ фӏым къыхуеджэу, щхьэхуитыныгъэм къыхуеджэу апхуэдэ гупсысэ зыщӏэлъ плъыфэщ. Ара нэхъ еплъыкӏэу сщӏэхэм щыщ, ауэ иджыри жызори и пэжыпӏэр зэхэгъэкӏын хуей ӏуэхущ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, уэри зэрыжыпӏам хуэдэ, Астемир, тхыдэм теухуауэ сыпсалъэу аракъым, ауэ сэр-сэру сычэнджэщу аращи, ныджы уэри зэрыжыпӏас, мы ныпым и мыхьэнэр ирит вагъуэхэм, шабзэхэм и мыхьэнэр ирит. ӏуэхур ди адыгэ лъэпкъым пасэрей лъандэрэ яӏыгъыу зы гупсысэ къыщӏэкӏын жызоӏэ. Абы елъытауэ и фэ ирехъу, и вагъуэхэм ирехъу вариант къом жаӏэ, псалъэм папщӏэ ныджы нэхъ Тыркум хуэзэуэ жытӏэ хъумэ, хэкуми жаӏэми сщӏэм, ауэ Тыркум псалъэм папщӏэ мы вагъуэхэм къэрэшейхэр хэтс, абхъазыр хэтс, мор хэтс, мыр хэтс, аӏэ, ар хэткъым, аӏэ, мыр хэткъым жаӏэу цӏыхухэр тӏэкӏу зэныкъуэкъуурэ щытс. Мыхэр зы тхылъхэм ятх, итхауэ, еджауэ зыгуэрс, зы лъэныкъуэри картэхэм илъэгъуа хуэдэ зыгуэрс. Сытми мы ӏуэхум теухуауэ иджыри цӏыхухэр мэпсалъэхэр жызмэу я зэныкъуэкъу яӏэс тӏэкӏу. Аращи, ар сыноупщӏынут, уэри и гугъу пщӏас. Мис мы сурэтым дыдолъагъу вагъуэхэр, шабзэхэр апхуэдэс. Ныпым езыби и фэр абдей удзыфэу арат, хьэмэ нэгъуэщӏ щхъуантӏэ хуэдэ зыгуэр жыпӏа си гугъэмкӏэ. И фэр нэгъуэщӏ. И пэжыпӏэр гугъущ жыпӏэну, ауэ мы упщӏэм зытепсэлъыхьу хъуам теухуауэ ауэду дызэрыпсэлъэфын иджыпсту нобэ жыпӏэу щытым ныпым и ӏуэхум теухуауэ. Сытми зэралъытэмкӏэ япэ дыдэ плъыфэу щытар мис мыбдей щытым нэхъ хуэкӏуэу жаӏэр. Ауэ пэж пцӏыр ар нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ. Иужьым нэхъ щхъуантӏэ хъужау, мыпхуэдэу къежьау жаӏэр, ауэ дежьэн лэжьыгъэ ауэдэу жысӏэнщи, щӏэныгъэлӏ сыт и лъэныкъуэкӏэ моуэ зыгуэр нэхъ къахуту сыту зыгуэру тлъэгъуатэмэ, мис а ипэкӏэ зи гугъу пщӏа зэныкъуэкъуныгъэ жытӏэн сэ сщӏэ, зэныкъуэкъу тӏэкӏу сытхэри, ахэри щыӏэжынутэкъым. Ауэ дауэду щымытми, мыбдей тӏэкӏу ипэ силъэдэнщи, нэхъ икӏыу жысӏэну си гугъуат мыр, ауэ нэхъ ипэ силъэдэнщи зы жысӏэн. Дауэдуи узэдэуэфынущ мыбы, итӏанэ абы къыщынэмыщӏауэ еплъыкӏэ зэхуэмыдэхэри щыӏэнущ. Мис сэ, например, иджыпсту жысӏауэ хъуар пыухыкӏауэ зыри жысӏакъым, мыр пэж жысӏэу сэ си еплъыкӏэр, еплъыкӏэ щыӏэхэмрэ, еплъыкӏэ щыӏэхэр жысӏауэра сэ си еплъыкӏэм техуауи тӏэкӏу зыгуэр хэзгъэхьэу икӏи зэман дэкӏми псори, упщӏэ псори зэфӏэха хъуну сэ си фӏэщ хъу. Хъуатэмэ фӏы дыдэт, хъунуи дыщыгугъунщ, ауэ мис апхуэдэ зэныкъуэкъухэр щыӏэнущ лэжьыгъэфӏ, лэжьыгъэфӏ, лэжьыгъэ пыухыкӏа, мис апхуэдэ диӏыхукӏэ. Игъуэу къыщӏэкӏынут лэжьыгъэ ящӏыну. Ари къыхэкӏыр си гугъэмкӏэ мыстырас ныджи документ ӏуэхум, тхылъ ӏуэхум, архивхэм елъытауэ дыгупсысмэ, Псалъэм папщӏэ, Европэм, Инджылызым къакӏуэу тхахэр зы еплъыкӏэ яӏэс. Оттоман, Османлы империем къакӏуэу тхахэм, документхэм зы гупсысэ яӏэс, езбы я къэралхэм политик гупсысэм елъытауэ. Урысей лъэныкъуэми апхуэдэ нэгъуэщӏ зы еплъыкӏэ яӏэщи, псоми вариант вариант жызэмэ игъуэ хъун. Нэмыщӏ еплъыкӏэ яӏэм щхьэкӏэ я документ, ятха тхылъхэри, документхэри тӏэкӏу нэгъуэщӏ хъункӏэ мэхъу. Иужькӏэ къэрал ӏуэху мыхъуу сэ сэркӏэ жызоӏэри, мыхэр еджа нэужьым тхыжа цӏыхухэми тӏэкӏу езыми я гупсысэхэри хэлъхауэ къыщӏэкӏын сызоӏэ. Ауэ нтӏэ къеблагъэ жыӏэ зыгуэр жыпӏэну. Тхыдэ щӏэныгъэм укъипсэлъыкӏмэ, ауэдэу жысӏэнщи, сытым дежи псалъэм папщӏэ зыгуэрым итха тхылъ къапщту ущеджэм, щызэбгъэцӏыхум деж а зытхам и гупсысэхэр, ар зыхуитхам, щӏитхам и щхьэусыгъуэр, щитха зэманыр, сэ сщӏэрэ, мис а къомыр къэпхутэн хуей. Аращ икӏи ухуейми жаӏэр тхыдэ щӏэныгъэм и пэжыпӏэр сытым дежи къэпщӏэну щӏэгугъухэм и щхьэусыгъуэр абы щыӏэу. Аращи, гугъущ пэжым ухуейм. Мис а Европэмкӏэ щыӏэм уэри зэрыжыпӏауэ къэкӏуам зы гупсысэ гуэр иӏэнкӏэри хъунут. Мыбы теухуауэ сыпсалъэураӏымэ. Тхыдэм и лъэныкъуэкӏэ, ауэ псоу къащ икӏи ахэр зэумыгъэзэхуау, мис псалъэм папщӏэ зы тхылъ къэбгъуэтрэ, мис мыбы мы ӏуэхугъуэм теухуам уэду итхащ жыпӏэу занщӏэу укъэтӏысу пэж жыпӏэу утыку иплъхьэныр захуэкъым. Мори уеплъын хуей, мори уеплъын хуей, мори уеплъу, уэ уи акъылкӏэ абы уегупсысыжу зыхуэбгъакӏуэу дэтхэнэ лэжьыгъэри утыку иплъхьэн хуейуэра. Тӏэкӏу дытехьэулеикӏащ, ауэ упщӏэм щыщ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, ещанэрэ упщӏэр сыноупщӏынщ. Нтӏэ, мыр ипэкӏэ а жыхуэтӏара. Тщӏащ мыбы, нтӏэ. Нтӏэ. Нтӏэ, япэ утыку ихьа, япэ жызэр мы Спенсерым итха тхылъ зэман 1100 илъэсым иджырей къэсыхукӏэ зэманым елъытауэ жызоӏэ Астемыр. Тӏэкӏу зыгуэрхэр зэрихъуэкӏа хъуащ, шабзэхэр зэрихъуэкӏащ иужькӏэ. Си гугъэмкӏэ шабзэхэр ипэм фӏыцӏэт, иужькӏэ аргуэру гъуэжь. Гъуэжь. Адыгэбзэкӏэ сытыт абдей сыфӏэнащ, гъуэжь хъуащ. Мыпхуэдэ зэрихъуэкӏа хъуащ, ауэ мыхэр цӏыхухэм хьэмэ мо пщы-уэркъхэм жаурэ зэрихъуэкӏауэ зыгуэр. Абы елъытауэ зы гупсысэ уиӏэ, Астемыр уэ? Сэ иджыри зори пэмкӏи жысӏащи. Къэрал хуэдэ зыгуэр хъуатэмэ, псалъэм папщӏэ, Хасэ иным унафэ къащтаӏэнти, закону унафэ къыдигъэкӏынат. Мыр мыпхуэдэ ирехъу, мыпхуэдэ апхуэдэ ирехъу. Иджырей зэманым елъытауэ жызоӏэ. Ауэ а зэманым мы дауэрэ зэхъуэкӏа хъуа? Мыбы елъытауэ зыгуэр уеджа, хьэмэ уи гупсысэ уиӏэ хъурэ? Сэ ипэкӏэ зэрыжысӏауэ, езым ипэу апхуэдэу щыслъэгъуам щыгъуэ, сурэтхэр щыслъэгъуам гъуэжьу щытыр е сурэту щащӏым сытым зэхъуэкӏыныгъэ игъуэтауэ дурэ фӏэкӏа сегупсысакъым пщӏэрэ зэикӏи. Ауэ иужьым мес Фахьри и тхыгъэ, и статья цӏыкӏур щыслъэгъуам, нэгъуэщӏ лэжьыгъэ сытхэр щыслъэгъуам, итӏанэ къызгурыӏуауэра и плъыфэри зыхуэмыдэу зэрыщытар. Иджыпсту схужыӏэнукъым, сыту жыпӏэмэ, сэ езым сфӏэгъэщӏэгъуэнщ. Зыри лэжьыгъэ сыт срихьэлӏакъым, абы къыщынэмыщӏауэ гугъур сыт, бзэ пщӏэн хуейр икӏи мокӏэ инджылызым теухуауэ ятхахэм езы оригиналыр жысӏэну, ауэдэу жысӏэнщ икӏи оригиналым уеплъу жэуап гуэр къэбгъуэтыфын хуей. Абы я оригинал тхылъ сэ, например, щапхъэу слъэгъуаӏымэ. Абы къыщынэмыщӏауэ, мыткӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэм ятхамэ сытмэ, ахэр зыхуэмыгъэдауэ сыту зыгуэру жэуап хуетыну си фӏэщ хъуӏым. Сэ сфӏэгъэщӏэгъуэн си щхьэкӏэ, ауэ и жэуап сыт апхуэдэу тхыгъэ сыт и лъэныкъуэкӏэ слъэгъуаӏым. Хэт зэрихъуэкӏа жыпӏэнри, ари мыращ зэзыхъуэкӏар мыпхуэдэущ жыпӏэу пхужымыӏэн ӏуэхугъуэщ. Лъэпкъыр абдей зита щытыкӏэ, лъэпкъыр а зэманым увыпӏэ иӏам, щытыкӏэ иӏахэм, сытхэм теухуауэ, ахэр псори зыхуэбгъадэм, зэбгъэзахуэмэ сытмэ, жэуап тептыну утыншкъым. Гурыӏуэгъуэщ. Астемыр, ухуейм мо кӏэщӏ-кӏэщӏу видеохэр сызгъэхьэзыращи, ныпым елъытауэ, кӏэщӏ цӏыкӏуу зы видеом деплъынт, деплъынщ. Хьэгъундыкъуей къуажэм дыкӏуэнщи, дахэ цӏыкӏуу зы шыпхъу, дахэ цӏыкӏур усэ йоджэри, ар дедэӏуэнщ ухуейм. Си гуапэу дедэӏуэну псо. Адыгэ нып гъащӏэм и фэ, нып удзыфэ, шабзэ щищыр зи дыщафэ, лъэпкъ пщыкӏутӏыр игъэбжьыфӏэу, вагъуэ зитхэр зи щыхьэт. Уэли и цӏэр хэти ящыщми сымыщӏэ, ауэ дахэ цӏыкӏуу еджэу слъэгъуати, зы нобэ занщӏэу къыхэслъхьэн жысӏащ мыр ди шыпхъу цӏыкӏур, дахэ цӏыкӏур. Насыпыфӏэ Тхьэм ищӏ, дахэ дыдэщ. Уэшх, уэшх къешхырми къимыгъэувыӏауэ а цӏыкӏур плъагъуэ лъэпкъ ӏуэху зэрехуэ и ныбжьым техуауэ. Аращ, аращ. Абы кӏэлъыкӏуэу ныджы си лэжьыгъэ утыку исхьащ видеохэр аматор яужь ситщ, ауэ ныджы Тыркум къэралыгъуэм хабзэ къищтауэ закону иӏэщ ныпым даурэ зэрахьэн хуейуэ жиӏэу закон иӏэщ. Ар абы елъытауэ ныпыр цӏыхухэр яхуэсакърэ япылъын хуей сытми, псори жеӏэр а законыр. Аращи, дэри Тыркум дыщыпсэум щхьэкӏэ мы законыр хеубыдэри, ныпыр тӏэкӏу мыхъумыщӏэ хуэдэ япылъу зэрахьэу дыдолъагъури, абы щхьэкӏэ мо кӏэщӏ-кӏэщӏу спот, видео спот хуэдэ видеохэр сызгъэхьэзыращи, ахэм щыщу къакӏуэ нэтынхэрми мы нэтынми утыку ислъхьэнущ. Аращ законым жиӏэм хуэзэуэ. Нтӏэ, аргуэру упщӏэхэм дыкъэдгъэзэжынщ, Астемыр, ухуейм. Нтӏэ, уэри зэрыжыпӏащ тӏэкӏу ипэ, Европэ ирехъу, Османлы ирехъу, Урысей ирехъу, сытми, а документ тхылъхэм псори дыӏыгъын хуейщ, деджэн хуейщ, деплъын хуейщ. Псори утыку илъхьэн хуейщ, пэжу жытӏэмэ. Блэкӏа тхьэмахуэ Къармэ Руслан, Къармэ Руслан тхыдэм теухуауэ Къэбэрдей-Балъкъэр университетым и Тхылъ хъумапӏэм. Тхылъ хъумакӏуэм и пашэ тхьэмадэм дэуэршэращ мы ӏуэхухэм елъытауэ. Абы ари апхуэдэ жиӏат, си гупсысэми зытохуэр ар. ӏэмал диӏэхукӏэ псори деджэу, занщӏэу утыку итлъхьэу, еджэр езыми и гупсысэр къищтэни яужь итын хуейщ. Хэщӏыкӏыр езыми и хэщӏыкӏын хуейщ. Сэ сызэрылъэпкӏэ хъун, зэрыхъун хуейр аращ. Сытми, документ къом щыӏэщ, инджылыз архивхэм ирехъу, Европэ ирехъу, Урысейм и архивхэм ирехъу, Тыркум и архивхэм ирехъу. Мы ди адыгэ ныпым елъытауэ, мы архивхэм, мы пасэрей зэманым ятха тхылъхэм зи къыпхуэза. Мы тхылъ адыгэ ныпым елъытауэ зыгуэрхэр къыпхуэза, уеджа? Абыхэм, Левент, уеджэн щхьа, дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, ди архивхэм мыбдей хэкумкӏэ жыпӏэмэ, псалъэм папщӏэ, ди архивхэм ныбжь и лъэныкъуэкӏэ упсалъэмэ, щӏэлъ тхылъымпӏэхэр, дэфтэр хъумапӏэм щӏэлъхэр апхуэдэу жьыӏымэ. Япэрауэ, мыбдей щыбгъуэтыну жысӏэура. Етӏуанэрауэ, мис мы Уэсмэн, Инджылыз, мис апхуэдэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ дэфтэр хъумапӏэхэм ущӏэсын сытын щхьэкӏэ, абы дауикӏи мылъку гуэри токӏуадэ, абы псом хуэмыдэу бзэри пщӏэн хуей, абы хуитыныгъи къуатын хуей. Сэ шэч къытесхьэххэӏымэ, ныпым теухуа гугъущ зэкӏэ жыпӏэну пщӏэрэ, ауэ Уэсмэн империеми псоми ящӏ щӏэныгъэм щӏэныгъэм теухуауэ елэжьым лъэпкъым и тхыдэр зыфӏэгъэщӏэгъуэн дэтхэнэ зыми ещӏэр ар. Мыбдеж жысӏэ щхьа. Уэсмэн империем, Кърым хъан къэралыгъуэр сытыр адыгэм куэду пыщӏауэ, сыт и лъэныкъуэкӏи зауэ-банэ щыӏами, абы къыщынэмыщӏауэ мамырыгъэ ӏуэху я зэхуаку дэлъами, зэпыщӏэныгъэ яӏауэ хъуа экономикэ и лъэныкъуэкӏэ, политикэ и лъэныкъуэкӏэ куэдыкӏейу зыбгъэдэтащ а Уэсмэн империемрэ адыгэхэмрэ. Аращ икӏи абы и лъэныкъуэкӏэ упсалъэу щытмэ, дэфтэр хъумапӏэхэм тхыгъэ куэд щӏэлъщ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, сыт дыкъэзыгъэувар абы елэжьыну щӏэныгъэлӏ бзэ пасэрей, нобэрей тыркубзэр къыщынэмыщӏа, пасэрей уэсмэныбзэ, ахэр дэфтэр хъумапӏэм щӏэлъ тхыгъэхэр зэрытха бзэм ирилэжьэфын ди мащӏэ. Куэд Тыркумкӏэ сщӏэӏымэ, тырку адыгэ, Тыркумкӏэ щыпсэу адыгэхэм дауэдиз хэтми, ауэ дэ ди хэкумкӏэ апхуэдэу сэ сщӏэу куэд щыӏэӏымэ. Бэрэздж Бэрэзбий, мис сэ магистратурэм щыщӏэсам си лэжьыгъэ сытхэр абы деж щыстхауэ щытати, абы мис ар уэсмэн пасэрейбзэхэм сытхэм къеджэт, ауэ апхуэдэ щӏэныгъэлӏу абы елэжьыфыну, мылъку и лъэныкъуэкӏи сыткӏи бзэкӏи апхуэдэу ди мащӏэ. Абы апхуэдэ дыдэщ мыткӏэ Европэкӏэ щыӏэ сытхэм елэжьыфынри. Сыт иджыри жызори бзэр япэрау щӏэн хуей, абы зегъэужьын хуей ди университетхэм сытхэм. Хэку и лъэныкъуэкӏи, сэ Тыркум и лъэныкъуэкӏэ зэрыщытыр схужыӏэнукъым, пщӏэрэ, ауэ хэку и лъэныкъуэкӏэ сыпсалъэура. Абы къыщынэмыщӏауэ щӏэныгъэ апхуэдэ куу зэзыгъэгъуэтыну, апхуэдэ ӏуэхухэм тетхыхьыну, лэжьыгъэ зыщӏэну дэтхэнэ цӏыхуми хуитыныгъэ иӏэн хуей. Хуитыныгъэм хохьэ арэзы зэращӏынри хабзэ и лъэныкъуэкӏи, дауикӏи мылъкум епхыжауи щытщ ар. Аращи, тхыгъэхэр зэрыщӏэлъхэм дауи щӏэзщ ауэдэу жыпӏэмэ, ауэ елэжьын зэрыхуейра. Мыкӏэ урыс архивхэм теухуауэ жыпӏэмэ, мыбыкӏэ Урысеймкӏэ щыӏэ архивхэми дауикӏи щӏэлъщ пщӏэрэ лъэпкъым теухуауэ куэд. Псом хуэмыдэу мес епщыкӏуиянэ, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм архивхэр здекӏуалӏэу щытауэ Тбилиси, Куржым и къалащхьэ Тифлис жаӏэу щыта абы щыгъуэ. Абы я дэфтэр хъумапӏэхэми щӏэлъщ, мыткӏэ Осетиехэми Владикавказкӏи щӏэлъщ. Ауэ ныпым теухуауэ жыпӏэу щытмэ, сэ иджыпсту сщӏэм теухуауэ сыпсалъэуращи, сэ интернеткӏи щӏэныгъэлӏхэр псалъэуи е утыку къралъхьауи сытуи апхуэдэ зыри срихьэлӏакъым. Ауэ апхуэдиз тхыгъэ щыщӏэлъкӏэ абы ныпым теухуа, мы упщӏэ уэ къызэптам теухуауэ, мы ӏуэхугъуэм теухуауи зыгуэр щӏэмылъыныр фӏэщхъугъуейуэ къыщӏэкӏыну. Кӏуэ пэт псоми ущримыхьэлӏэми, е тӏэкӏунитӏэ фӏэкӏа мащӏэ мыхъуми, зэ зыщӏыпӏэ дей зы псалъэ урихьэлӏэнкӏэри хъун, зэ зыщӏыпӏэ дей, зэ зыщӏыпӏэ дей, ауэ иджыри жызори ар псори лэжьыгъэ. Дыщыгугъун дяпэкӏэ къэкӏуэну лэжьыгъэу. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, интернет жыпӏаси, мы документ ӏуэхум теухуауэ занщӏэу зы упщӏэ сигу къэкӏащ. Дауэрэ и гупсысэр дахуэдэу пӏэрэ жызэу сыноупщӏыну сыхуейщ, Астемыр. Ныджы интернетыр сэбэпщ, дунейм ӏуэху псори псынщӏэ ещӏ, узыхуейм псори унэӏэсыф. Ауэ псалъэм папщӏэ, сэ иджы щапхъэ жызот, занщӏэу зы сурэт сыщӏрэ а вагъуэхэм и цӏэхэм и лъабжьэм сытха хуэдэ жытӏэнщ. Зыр Молэхэ, зыр Къэбардэхэ, зыр нэгъуэщӏхэ хуэдэ. Мо сыщӏу и сурэтыр тесх утыку ислъхьэмэ, ари цӏыхухэм псори игуэшрэ ӏэпэ трикъуэдзэмэ, нэгъуэщӏ сайтхэм кӏуэмэ, ар закон жызо. Тхыдэм теухуауэ зыгуэрэ цӏыхухэр ягъугъэу нэхъ я щхьэм къонэ. А псалъэм папщӏэ, мо илъэсипщӏ, илъэс тӏощӏ нэужьым къыпхуэзэнкӏэ хъунщ а зы тхылъым. А вагъуэм зыр Молэхэращ, зыр Къэбардэхэращ, зыр Хьэткъуэс, зыр нэгъуэщӏ сытми. Сэ сэру сытсым дей гушыӏэу си къэшэным дей сытхэу зы тхылъыр документ мэхъу, псалъэм папщӏэ. Аращи, мыпхуэдэ ӏуэхухэри щокӏуэкӏ, пэжу зэрыжытӏэнси. Мыпхуэдэ ӏуэхур сэбэп хъурэ интернетыр, хьэмэ мыпхуэдэ ӏуэхумкӏэ зэран хъурэ? Дауэ уеплърэ уэ? Дауэ зэрыжыпӏэнур? Интернетыр дауикӏи сэбэпщ. ӏэмал иӏэкъым ар сэбэп мыхъуну, сыту жыпӏэмэ, интернетыр щымыӏатэмэ иджыпсту уэрэ сэрэ дыздэуэршэрынутэкъым. Абдей къыщыщӏэддзэнщ икӏи. Абы къыщынэмыщӏауэ, нобэ мыбдей унэм сыщӏэсу, интернетым и фӏыгъэкӏэ дэнэ архиви сынэсыфыну. А адыгэ лъэпкъым теухуауэ куэд, мис мы пасэрейуэ, пасэрей лэжьыгъэхэу, мис зэман кӏуахэм университет Америкэм щыӏэми, нэгъуэщӏым щыӏэми я лэжьыгъэхэр сытхэр абыхэкӏэ къыщыбгъуэтыж щыӏэщ куэд. Аращи, абы и жэуапыр дауи кӏэщӏщ, интернетыр куэду сэбэп мэхъур. Мыкӏэ жыхуэпӏам теухуауэ къызэзгурыӏуам хуэдэу жэуап естынщи, интернетым илъ псори дауи уи фӏэщ пщӏын хуейуэраӏымэ, интернетым илъыр зэран пхуэмыхъун щхьа уэ езым щӏэныгъэ бгъэдэлъын хуей. Ятхауэ хъуар икӏи къыббгъэдалъхьэу хъуар уи фӏэщ щӏэпщӏын щыӏэкъым. Цӏыхум гупсысэ щӏиӏыжыр апхуэдэ зыгуэрщи, езым, уэ езым псори уи фӏэщ умыщӏу жысӏэурэ, уегупсысу, уелэжьу сыту апхуэдэу дауи икӏи ущытын хуей. Мис зэрыжыхуэпӏам ещхьу нобэ зыгуэр птхырэ мыс пщӏыу щытмэ, мис ар, мис абы ипкъ иткӏэ куэдым я зэран къыщикӏ щыӏэ псалъэм папщӏэ. Мис сэ дауэ мыуэду дыгъуасэ ӏэнэм ущысым псалъэм папщӏэ, мис ӏэнэ ущысщ, тӏэкӏу щӏихьауэ цӏыхухэр къэпсэлъэн щыщӏадзэ щыӏэ. Сэ дыгъуасэ мыуэду седжа, псалъэм папщӏэ мысту жысӏурам. Сэ мыуэду седжащ, мыра, мыра, мыра жерикӏи къодэуэн щӏедзэр. Апхуэдэхэм уепсэлъэну гугъущ, сыту жыпӏэмэ, иджыри уепсэлъэфынукъым тыншу. Мис ар мыщӏэныгъэ, щӏэныгъэншагъэм тӏэкӏу къыхокӏыр. Ялъагъуу хъуар псори я фӏэщ зэращӏыр. Интернетыр сэбэпщ, ауэ къыпхуэгъэсэбэпын хуей. Аращ, аращ. Нтӏэ, аргуэру мы нып ӏуэхум хуэдгъэзэнщ ухуейм. Ныджы мы ди адыгэ ныпым ит вагъуэхэр ирехъу, шабзэ ирехъу. Зы мыхьэнэри хьэтхэм я гупсысэм къежьауэ жаӏэ хуэдэ зы гупсысэ щыӏэщ, псалъэмакъри щыӏэщи. Нтӏэ, адыгэ ныпым и символхэм теухуауэ зы лъэныкъуэр хьэтхэ я символхэм зэщхьу я гупсысэ мыхьэнэр еплъыкӏэр яӏэщ. Мы ныпым ит вагъуэхэри шабзэри и къыхэкӏыпӏэр хьэтхэращ хуэдэ. Мы гупсысэм дауэрэ уеплъын, Астемыр? Жысӏэныращ, нетӏэ упщӏэр къыщызэптам щыгъуэ, мис а ныпым, вагъуэхэм, шабзэхэм я мыхьэнэр, плъыфэм и мыхьэнэр къыщыджепӏэм щыгъуэ, мыри жысӏэну си гугъуат, ауэ упщӏэ щхьэхуэу къызэрыкӏуэнури къызгурыӏуат икӏи апхуэдэу зыри жызмыӏауэ. Иджы мыбы теухуауэ упсэлъэн щхьа щӏэныгъэшхуэ а хьэтхэм и лъэныкъуэкӏэ, мис а блэкӏа лӏэщӏыгъуэм и лъэныкъуэкӏэ уиӏэн хуей. Ди гуапэ зэрыхъунщи, иужьрейхэм абы нэхъ тетхыхьурэ урохьэлӏэ. Мис зэрыслъэгъуащи, фэри къевгъэблэгъэну кӏахэ адыгэмкӏэ щыӏэ Къуйокъуэ Асфар. Аращи, абыхэм дауикӏи жэуап нэхъ къыватыну къыщӏэкӏынущ абы теухуауэ. Езым куу сэ си щхьэкӏэ мэращ жысӏэу жысӏэну апхуэдэ еплъыкӏэ сытым куу сыщыгъуазэкъым, ауэ зэралъытэмкӏэ апхуэдэ гупсыси щыӏэщ. Ижь-ижьыж лъандэрэ адыгэхэр мис а къызытехъукӏыжахэм, къызытехъукӏыжа хьэтхэм я деж къыщежьау мис мыпхуэдэ нагъыщэ зэрахьэм ар а гупсысэр щӏэлъу ар адыгэ ныпым хуэкӏуэжащ жаӏэуи лъабжьэ зыщӏэлъ гупсысэу апхуэдэ еплъыкӏыу гъэщӏэгъуэну къысщохъу. Иджы мис а вагъуэ пщыкӏутӏыр псалъэм папщӏэ дауэ зэрыжыпӏэнур ар? Щӏэныгъэ пасэм щыӏахэм и лъэныкъуэкӏэ ар пщыкӏутӏ бжыгъэр ар зы гупсысэ хэӏэтыкӏа гуэрхэм хуагъакӏуэу щытауэ апхуэдэ еплъыкӏэ щыӏэщ. Мес жаӏэ адыгэм ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏ жаӏэ. Ар зы дауэ жыпӏэн ар? Зыу щыт ӏуэхугъуэ гуэр хуэдэу мэхъу. ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏыр зэрызым хуэдэу, мис мы ныпым лъэпкъыр зыу къигъэлъагъуэ хуэдэу жыӏэу апхуэдэ гупсысэ, апхуэдэ еплъыкӏэхэр щыӏэу срохьэлӏэ. Ар иджыри жызори бжыгъэфӏ фӏым ухуриджэу, апхуэдэ ӏуэхугъуэ, апхуэдэ гупсысэхэр щӏэлъу. Псом хуэмыдэу итӏанэ мыбдеж гъэщӏэгъуэни мыпхуэдэу жаӏэ, мыр дыгъэ теплъэ хуэдэуи жызыӏэ гуэрхэри жызыӏи щыӏэщ псалъэм папщӏэ, мис мы ӏуэхугъуэхэр зэпкърызых щӏэныгъэлӏхэм. Ар дыгъэ къыкъуэкӏам, дыгъэ бзийхэр дыгъэр къыщыкъуэкӏым дей зэридзым хуэдэу, дыгъэ зыкъэзыӏэтым и нэщэнэщ жаӏэу. Иджы сэ срохьэлӏэ, интернетым зыгуэрхэри щыслъэгъуащ. Ныпыр, мис мы адыгэ ныпым и теплъэ моуэ уеплъмэ, дыгъэ моуэ зыкъиӏэта хуэдэу, мыдрейхэр бзийхэр зидза хуэдэу, апхуэдэ теплъэ хуэди иӏэу къыщыпщигъэхъуи щыӏэщ пэжым ухуейм. Аращи, Натайхэ Натай, Ачмыз Натай, Сирием къикӏыжауэ щӏалэ, абыи мис абыхэм теухуауэ тӏэкӏу ирилажьэу, ифӏэгъэщӏэгъуэну сыту, апхуэдэу зыгуэрхэр, лэжьыгъэ гуэрхэр иригъэкӏуэкӏауэ сытурэ инджылыбзэт, пэжым ухуейм, сэ инджылыбзэр седжаӏым, аращ икӏи гугъущ псори жысӏэну, ауэ мис апхуэдэ гупсысэхэр щӏэзылъхьэ щыӏэщ, ар икӏи къызэрызгурыӏуамкӏэ гупсысэ куущ. Гурыӏуэгъуэщ. Тхылъхэм щыӏэщ, тхылъхэм ятх мыпхуэдэ мы гупсысэр хьэтхэм лъандэрэ къежьауэ зы гупсысэ хуэдэ ятхи дыкъытхуозэ, ауэ зэрызыщӏам хуэдэ зэщхьэкъабзэщ и мантыхыр, мантэлтэр. Мыр хуабжьу гъэщӏэгъуэнщ. Мис мыр шабзэхэращ жытӏэфынущ, мыхэри пщыкӏуитӏу, мысту, вагъуэхэр жытӏэфынущ. Гъэщӏэгъуэну ещхьэкъабзэм ули зыгуэрхэр зэтохуэ, кӏэщӏу жытӏэнумэ. А Къуйокъуэ Асфар сымэ нэхъ гъэхуауи, мис мы нэтыным къеблагъэмэ, абы нэхъ гъэхуауи къытепсэлъыхьыну къыщӏэкӏынущ иджы, мис абыхэм жаӏэми дедэӏуэн. Аращ. Уалейкум сэлам. Ныги пщэдейрэ пщэдеймыщкӏэ аргуэру ныпым, адыгэ ныпым елъытауэ дыуэршэрынуси, ахэм елъытауэ тӏэкӏу хъыбар естынс жысӏащ Астемыр. Фӏы дыдэ. Уэршэр гъэщӏэгъуэн хъуну къысщохъу иджы. Нтӏэ, упщӏэр хэзгъэзэрыхьа пӏэрэ жызори соплъэти. Нтӏэ, адыгэ ныпым и махуэр дауэрэ къежьа хъуа? Республикэхэм псоми ягъэлъапӏэу дыдолъагъури, мыбы дауэрэ уеплърэ? Адыгэ ныпым дауэ дыхуэсакъын хуей Астемыр уэркӏэ? Республикэхэм псоми я хасэхэм унафэ къищта, хьэмэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэмрэ Адыгей Республикэ къудей? Мыр япэрауэ жысӏэнщ икӏи нэхъ ипэм Совет Союзыр лъэлъэжа тӏэкӏу, мес мы кӏах адыгэхэм я деж къызэрыщаӏэтыжам Адыгей Адыгэ Республикэм я къэрал ныпу зэрыхъуам тӏэкӏуи иужькӏэ тепсэлъыхьынщ, абдей нэхъ щыжытӏынщ. Ауэ ипэкӏэ уӏэбэмэ къызэрыхъуар дэ къызэрытлъытэмкӏэ, Совет Союзыр лъэлъэжа иужь лъэпкъхэм езым дауэ зэрысыныр я лъабжьэ къащӏэжу, я гупсысэр техьэжу, къызыхэкӏар яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуу сытурэ апхуэдэурэ хуэмурэ къэушыжа жыпӏэныр, къежьэжа ӏуэхугъуурэ къакӏуэурэ мис апхуэдэурэ ныпри къыдахыжын хуей хъуауэрэ ӏыхьэ-ӏыхьэкӏэрэ апхуэдэу жыпӏэнщ. Иджы мы иджырей зэманым мис мы ныпым и махуэр дауэрэ ягъэлъапӏэ хъужа жыпӏэмэ, сэ нэхъ сызытепсэлъыхьыфыныр иджыпсту Къэбэрдейра. Кӏах адыгэмкӏэ, мыкӏэ мо Хьэжрэт Къэбэрдеймкӏэ апхуэдэ абыхэм я ӏуэхур нэхъ зэрыхъуа сытым апхуэдэу сыщыгъуазэкъым. Иджыпсту мы Къэбэрдеймкӏэ нэхъ упсалъэмэ, къэралым езым, къэралу жысӏынкъым, республикэхэм езым сэ иджыпсту зэрысщӏэжымкӏэ хабзэу сыту апхуэдэу къащтауэ щыткъым. Ауэ ежьэн хуей зэрыхъуар Дунейпсо Адыгэ Хасэм накъыгъэм и им махуэм Адыгэ ныпым и махуэу 92, мэлыжьыхьым и 92-р итхауэ щыта. Къищтэри 2007 гъэм. Мис а зэманхэм деж ар хэӏэтыкӏауэ, куу, шэщӏауэ, уэру ягъэлъэпӏэну, ягъэлъапӏэу щымытами, щӏалэгъуалэ зыбжанэ гукъыдэж ящӏын щӏадза, абы теухуа ӏуэхугъуэ гуэрхэр ящӏын езыр-езыру, апхуэдэу жыпӏэмэ. Щапхъэу жысӏэфынущ, 2000 сыщыуэнкӏэри хъуну, илъэс, илъэситӏкӏэ зыгуэркӏэ сыщыуэнкӏэри хъунущ мы жысӏэхэм. Сыту жыпӏэмэ, нобэ хуэдэу яч дэтхэнэ лъэбакъуэри иралъхьэжу щытакъым а зэманым иджыри интернетым. Езыхэм хуэм-хуэмурэ щӏалэгъуалэхэм зы лъэбакъуэ, лъэбакъуитӏ ячрэ хуэмурэ зыкъиужьа ӏуэхугъуэращ икӏи зытекӏынкӏэри хъунущ бжыгъэ сыткӏэ зыгуэркӏэ. Сытми, ныпыр апхуэдэу ятха иужь, хабзэу ягъэува иужь Дунейпсо Адыгэ Хасэм Къэбэрдейм щӏалэгъуалэ зыбжанэ зэхуэсурэ и ӏуэху зэрахуэн щӏадза. Сэ зэрысщӏэмкӏэ, зэрыжаӏэжамкӏэ, Налшыч Абхъазым и утым дей иту щӏалэгъуалэ 2007 е 70 гъэращ ар нэхъ пыухыкӏауэ жыпӏэмэ. Щӏалэгъуалэ зы гуп иту машинитӏ щыхъуу мыра-мыра ныпым и махуэм хуэдэу мыс щӏыхахакӏэ, нэгъуэщӏ мыхъуми хьэгурыгъажэкӏэ, машинэкӏэ, жытӏэну урысыбзэкӏэ, машинэкӏэ тӏэкӏу къэдывгъэжыхь ныпыр тӏыгъыу къалэм и кӏуэцӏ жаӏэри, апхуэдэу унафэ ящӏщ абымыкӏи, зы машинэ, машинитӏу ежьар, машинитӏ щы къахыхьэри, куэд дыдэ мыхъум машинитху, хы, блы схужыӏэнкъымэ, зэрыжаӏэжахэмкӏэ, ауэ апхуэдэу къалэм и кӏуэцӏкӏэ къажыхьауэ щыта ныпышхуитӏ машинэм ину къигъэжауэ яӏыгъыу. Иджы абы хэтахэм жыпӏэ хъунущ, мес зэрысщӏэмкӏэ, Борэхэ Берд, Асчэр, Илдар, а зэкъуэшхэр зэрыхэтар ар сощӏэр, жаӏэжахэщ. Аращи, апхуэдэу ежьа хуэмурэ, езым тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ, мащӏэурэ щӏалэгъуалэм и гукъыдэжу, и хэлъэткӏэ, ауэдэу жыпӏэмэ. Абы яужь нэхъ шэщӏауэ мыр нэхъ махуэр Къэбэрдейм щрагъэкӏуэкӏар 2070 гъэра. Мис абы щыгъуэ цӏыхур нэхъ уэру зыхуэсри къыхэзгъэщыну сыхуейт мыбдеж. Куэдым ящӏэкъым иджыпсту. Нобэ иджыпсту мыпхуэдэу екӏуэкӏ щхьэкӏэ куэдым ящӏэкъым дапхуэдэу хъуами, дапхуэдэу къежьами. Пэрытым, Пэрыт хасэм, Налшыч, мис абы хэт щӏалэхэр куэду щхьэпэ хъуа мы ӏуэхум теухуауэ. Я цӏэ къыхэзгъэщынут, псалъэм папщӏэ, Стӏащ Ахьмэд, Хьэгъэжей Беслъэн, Бекъул Рустам, мыткӏэ Бищто Аслъэн, Борэхэ нетӏэ зи гугъу сщӏахэр. Куэд-куэд мэхъу. Иджыпсту езгъажьэр жысӏэу щытмэми, зыгуэрхэри къэзгъэнэну пщӏэрэ, зыгуэрхэри къэсщӏэнщӏэнкӏи хъуну. Нарт Хэку щӏалэгъуалэ гупри золъагъу. Ипэм, мис мы зи гугъу нэхъ сщӏыхэр сытхэр апхуэдэу хэта. Мис ахэр, псалъэм папщӏэ, Црымхэ Азрет, мис ахэр зы гуп апхуэдэу зыхуэсри, абы щыгъуэ машинэхэри нэхъыбэ хъуу, лъэпкъым, республикэм и лъэныкъуэкӏэ, властым, ауэдэу жысӏэнщикӏи, къэрал ӏуэхущӏапӏэхэм и лъэныкъуэкӏэ я арэзыныгъи хэлъу, полицэ машинэхэмри я гъусэу, зыри зэран къахуэмыхъуу сыту апхуэдэу екӏуэкӏауэ щыта. Цӏыхушхуи хэтащ, абы къыщынэмыщӏауэ япэу къыщежьахэм жыӏыпхъэщ, щӏалэгъуалэм езым зэрыхузэфӏэкӏкӏэ конференцэ цӏыкӏу хуэдэу ирагъэкӏуэкӏа. Мис иджыпсту уэрэ сэрэ дызытепсэлъыхь ӏуэхугъуэхэр тхыдэ и лъэныкъуэкӏэ сыткӏэ зэрыхъуу щӏалэгъуалэ зыгуэр тӏэкӏу жызыӏыфын, сэ сщӏэрэ, мис абыхэм теухуауэ дыкъэпсэлъарэт жызыӏэ. Абы къыщынэмыщӏауэ къэхутакӏуэ щӏэныгъэ ди институтым щыщхэу иджыпсту зэрысщӏэжымкӏэ Мэрзей Аслъэнбэч, итӏанэ иджыри щӏэныгъэлӏ зыбжанэ апхуэдэу Заурбэч. Заурбэч. Нтӏэ, ахэри хэту мис апхуэдэурэ конференцэ тӏэкӏухэри екӏуэкӏыу, абы яужь джэгухэр екӏуэкӏыжу апхуэдэурэ къежьа ӏуэхугъуэщ мыр. Аркӏэ абы иджыри щӏызгъуну сыхуейт Къэбэрдей-Балъкъэр жылагъуэ зэгухьэныгъэу адыгэ хасэхэр зы иӏэу, зы ищӏу жылагъуэ зэгухьэныгъэу щыӏами ифӏ куэд къекӏащ. Абы и тхьэмадэу мес жысӏэну сыхуейт Къалмыкъ Жылэбий сымэ. Шэшэн Муӏэед, Джэрыджэ Хьэсэн абы хэтахэр. Мис апхуэдэурэ щӏалэгъуалэм я хэлъэтыр мо нэхъыжьхэм къыдаӏыгъыурэ, псалъэм папщӏэ, щӏалэгъуалэм машинэкӏэ Налшыч кӏуэцӏ дэкӏауэ республикэм и щӏыналъэхэм къажыхьын хуей хъум, мобыхэм я ӏэр щӏэлъу, я арэзыныгъэ, я нэӏэ тету сытурэ, апхуэдэурэ властым и лъэныкъуэкӏи мыст къащӏми, хуит къащӏми, мис апхуэдэурэ хэкум щыхэпща хъуа, лъэпкъым щыхэпща хъущ абымыкӏи, абы лъандэрэ мис апхуэдэу ӏуэхур екӏуэкӏын щӏидза. Мис иужьрейм, мис зэрыжыпӏау, Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэми, мис абыхэми ирагъэкӏуэкӏ, джэгу иращӏми, сытми, мис апхуэдэурэ хуэм-хуэмурэ махуэр нэхъ зиужь, нэхъ екӏуэкӏ мэхъу. Псом хуэмыдэу итӏанэ флъагъууи къыщӏэкӏынщ, илъэс къэс Абхъаз утым деж шэху уэздыгъэкӏэ щӏэгъэнауэ икӏи ныпышхуэхэри зэрытщӏым, мис мыбдеж и цӏэ къисӏуэну сыхуейт, илъэс къэс псэемыблэжу а геометрие и лъэныкъуэкӏэ ар тхуэзыщӏу Ачмыз Натай нетӏи зи гугъу сщӏар. Мис апхуэдэурэ хэкум къихьэжау щӏалэгъуалэ гуп, хэкурыс щӏалэгъуалэ гуп зэхгъусэу, мис апхуэдэурэ нэхъыжьхэм я дэӏэпыкъуныгъи хэту ӏуэхур кӏуатэ мэхъу. Аращ. Нтӏэ, зыгуэркӏэ зыхэпхагъэнщ. Нобэ Инстаграмым седжат, ауэ и сурэтыр аргуэру хэт итхауэ пӏэрэ, си гум къэнатими. Ар мысщӏэфакъым, ауэ си гугъэмкӏэ Хьэжрэт лъэныкъуэм, а Шэрджэс къуажэхэми организацие яӏэнущ мы 13 махуэм. Къэбэрдей зыгуэр щекӏуэкӏыну хъыбар уиӏэ? Мы гъэм мис мыбдежи къатха зэрыслъагъумкӏэ, мы ӏуэху екӏуэкӏтхэм теухуауэ апхуэдэу куэдми и гугъу ящӏауэ къыщӏэкӏынукъым, ауэ Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэм абы къызэрагъэпэщу ӏэпэӏэсэ щӏалэгъуалэ гупи яхэту сыту Къэбэрдей уэрам жыӏэу иджыпсту мо ягъэщӏэрэщӏэжам деж, абдеж и утым ягъэлъэгъуэнущ мо ӏэпэӏэсэхэм я хьэпшып жытӏэн, я ӏэдакъэщӏэкӏ сытхэр щагъэлъагъуэу, абы къыщынэмыщӏа джэгу сытхэр ирагъэкӏуэкӏыу, апхуэдэу щекӏуэкӏыну апхуэдэ мурадхэр яӏэ. Ауэ иджыри жызори мис мы къекӏуэкӏ ӏуэхугъуэ сытхэм теухуауэ тӏэкӏу нэхъ лъэпощхьэпо хъуауэ къыщӏэкӏынущ, ауэ илъэс бжыгъэ хъуауэ цӏыхури хэхъуу, цӏыхуми нэхъ къацӏыхуу, итӏанэ нетӏи жызмыӏауэ жысӏэнут, еджапӏэхэми ирагъэкӏуэкӏын щӏадзат мыбы теухуауэ ӏуэхугъуэ. Еджапӏэхэм къыщынэмыщӏа сабий здэкӏуэ гъэсапӏэ ӏуэхущӏапӏэхэми мес Цӏыпӏынэхэ Идар абы зыгуэрхэр джэгухэр иригъэкӏуэкӏт, мыткӏэ щӏалэгъуалэ хэтхэми куэдым. Акӏэмыкӏэм езы Налшыч къыщынэмыщӏауэ районхэм и лъэныкъуэкӏэ апхуэдэу Тэрч псалъэм папщӏэ фӏы дыдэу зыгъэ мис а Налшыч щекӏуэкӏым ещхьу шэхуэздыгъэкӏи ящӏу, сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэр ирагъэкӏуэкӏыу джэгухэр ящӏу, мис апхуэдэурэ къуажэ-къуажэрэкӏэ. И нэхъыбэм къалэщ, дауи, зэкӏэ щрагъэкӏуар Бахъсэн дей сыщымыуэмэ мэгъэми, нэхъ япэ ищауэ мэгъэми щрагъэкӏуэкӏа Бэч Альберт и цӏэ къисӏуэну сыхуейт, ахэр фӏыуэ абыхэм толэжьыхь. Мис ахэм, мис апхуэдэурэ къалэ-къалэрэкӏэ, щӏыпӏэ-щӏыпӏэрэкӏэ, еджапӏэ-еджапӏэрэкӏэ апхуэдэурэ щрагъэкӏуэкӏын щӏадза. Сытми, мис апхуэдэурэ щӏалэгъуалэ куэд къыхыхьэ мэхъур сытми, лъэпкъ псом ящӏу. Гурыӏуэгъуэщ. Ди лъэпкъыгъухэ Налшык къалэм щыпсэу дэсу фыхэтмэ, мы нэтым еттам хуэзауэ Астемыр жиӏауэ, мис сэри сытхащ. Пщэдей сыхьэт пщыкӏуитӏым Къэбэрдей уэрамым фыкъеблагъэмэ, ди гуапэщ, я гуапэщ абы щекӏуэкӏыну организацэм фыкъеблагъэ жызоӏэ. Тӏэкӏу видеохэмкӏэ и хъыбар еттын жытӏащ. Шэрджэс лъэныкъуэм щыӏэ къуажэхэми Тхьэм жиӏэмэ мыпхуэдэ машинэхэмкӏэ къакӏухьыну сегиат. Тхьэм жиӏэм пщэдей пщыхьэщхьэри утыку исхьэнщ къэзгъуэтурэ аргуэру. Нтӏэ, Астемыр, мыстыр сыноупщӏынущ. Блэкӏа илъэсхэм зыгуэр зыхэсхат, иджыри апхуэдэ зы проблемэ щыӏэу пӏэрэ? Мыпхуэдэ уэрамым ныпхэр яӏыгъыу, машинэ мыстам тӏыр-тӏыр-тӏыр жиӏэу еуэхэу, адыгэ уей-уей жиӏэу гуоухэу, уэрамым дэтыным мыстыр Апхуэдэ гуэуэрэ фыдэмыт жаӏэу унафэ хуэдэ зыгуэр зыхесхат. Ар апхуэдэ зыгуэр щыӏэ, хьэмэ пхэнжу зыхесхауэ зыгуэрт ар. ДПС-р имыдэу апхуэдэ, полисыр имыдэу апхуэдэ ныпэр апхуэдэ фыжемыкӏий хуэдэ зыгуэр зыхетхат ауэ. Къэбэрдейм, сэ зэрысщӏэжымкӏэ, Къэбэрдейм зи пщэ дэзылъхьэн нэхъыжь щыӏэу ӏуэхум лъэпощхьэпо щыхъуа къэхъуам. Иджыри жызори тхыгъэ щӏэплъхьэн хуей нэхъ пасэу. Тхыгъэ щӏыболъхьэри, мес нетӏэ зэрыжыхуэсӏау нэхъ пасэм тхыгъэ, мис а щӏалэгъуалэм я хэлъэткӏэ ящӏэн кърагъэжьа ӏуэхур, мис а ипэкӏэ жыхуэсӏа нэхъыжьхэм, жылагъуэ зэгухьэныгъэхэм сытхэм зэхуэсрэ ӏэ къытхущӏадзыжт, письмор тхыгъэр сытми едгъэхьт сыт икӏи арэзы хъуурэ дыздэкӏуэныр ящӏу, гъуэгур зэрытхуагъэбыдэным теухуауэ сыту апхуэдэурэ едгъэкӏуэкӏа. Ауэ дауикӏ нэхъыжь ар зи пщэ изылъхьэн, абы зи нэӏэ тетын щыщымыӏэм дей, мис е псалъэм папщӏэ тхыгъэр гувауэ щӏэплъхьауэ щытымэ, номыгъэсамэ, игъуэ йомытам сытым, мис апхуэдэм дей дауэ зэрыжысӏэнур, ӏуэхухэр щызэфӏэмыкӏ щыӏэщ. Ауэ мис а зэрыжыхуэсӏау ӏуэхухэр щытэмэмым деж апхуэдэ ӏуэхугъуэ сыт зыгуэр Къэбэрдейм и кӏуэцӏкӏэ псалъэм апхуэдэу къыщекӏуэкӏакъым. Гурыӏуэгъуэщ. Ули Тыркуми дэнэми и хабзэр аращ пэжу жытӏэнымэ. Псалъэм папщӏэ махуипщӏ иӏэжу, нобэ зэрысщӏэжымкӏэ махуипщӏ иӏэжу щӏэплъхьэн хуей тхыгъэр. Сыту жыпӏэмэ, ди гуапэ зэрыхъунщи, а машинэкӏэ къэжыхьын ӏуэхум цӏыхушхуэ къекӏуалӏэт. Машинэр тӏощӏтэкъым, щэщӏтэкъым зэрыхъу, тхущӏтэкъым. Щэм щынэс щыщӏигъу ар иджырикӏи мотоцикл жыхуаӏэхэм хуэди хэту сыту, мис мы видео сытхэмкӏи флъагъужауи къыщӏэкӏыну, машинэшхуэ, цӏыхушхуэ къыщеблагъэ щыӏэщ. Мис ар екӏурэ ещхьу и ӏуэху зепхуэмэ, мис апхуэдэм дей лъэпощхьэпо сыт апхуэдэу къыхэмыкӏыу щызэфӏэкӏ щыӏэ. Мес мис а ипэкӏэ жыхуэсӏау нэхъ зытес ӏуэхур щыхъуам щыгъуэ мыпхуэдэуи тщӏыуэ щыта. Машинэ къэс езыхэм бжыгъэ ятетыжу, зыр зым кӏэлъыкӏуэу зэрыщытын хуейм хуэдэу, къыхэж щымыӏэн хуэдэу, лейуэ зызыщӏ щымыӏэну щытыну, мис апхуэдэурэ убзыхуауэ, апхуэдэурэ дахэу едгъэкӏуэкӏащ ӏуэхухэр. Мис апхуэдэм дей нэхъ екӏуи нэхъ зэгъи хъут. Нтӏэ, макъымкӏэ ирехъу, иужькӏэ гъуэгум нэмыщӏ зыгуэрхэри кӏуэну хуейхэси, ахэми зэран мыхъунур нэхъыфӏщ. Узахуэ сыту жыпӏэмэ, моуэдиз машинэм гъуэгур яубыдынри, зэрыщыту яубыдынри къезэгъкъым. Зыгуэрхэми шыкул макӏуэ, ӏуэхум макӏуэ, къуажэм макӏуэ, гъуэгур псом я ейщ. Аращ. Аращ. Нтӏэ, Астемыр, Адыгэ ныпыр дыгъс, ауэ Адыгей Республикэми къэрал ныпу къищтащ унафэу. Абы и тхыдэм теухуауэ хъыбар уиӏэу пӏэрэ? Республикэм илъэс дапщэ лъандэрэ и ныпыр мырауэ ябжахэ? Мыбы и тхыдэм теухуауэ хъыбар уиӏэу пӏэрэ? Нетӏэ ипэкӏэ тӏэкӏуи къезгъэжьат а Левент, зэрыжысӏау, Совет Союзыр щылъэлъэжым властым сытым и лъэныкъуэкӏэ дауэ жыпӏэн ар цӏыхум, цӏыхубэм жьы хуиту щыбэуэжам жытӏын сытми, и лъэпкъ ӏуэху зэрихуэну щхьэхуит нэхъ щыхъуам щыгъуэ, езым къызыхэкӏахэр, сытхэр. Абы щыгъуэ зыуэ зыкъиӏэтауэ щыта лъэпкъ ӏуэхум дощӏэжыр икӏи. Мис а фщӏэжу къыщӏэкӏынущ, япэу хэкум къихьэжу куэди а зэманми щыӏащ, паспортхэри щрата зэмани щыӏащ, зэрыжаӏэжу зэрызэхэсхамкӏэ. Сытми и лъэпкъ и къызыхэкӏа сытхэм псори апхуэдиз лэжьыгъэ екӏуэкӏыу щыщӏидзэм, дауикӏи ныпым теухуа ӏуэхугъуэри абы щыгъуэ япэ дыдэу цӏыхум, лъэпкъым жыпӏэн и фӏэгъэщӏэгъуэн хъуу къихутэжыну хуей щӏидзэжа. Абы къыщынэмыщӏауэ, Совет Союзыр щылъэлъэжам мо къэралым хыхьэу щыта автономнэ фӏэщыгъэр яӏэу зыми республикэ щхьэхуэ щытхэр я ӏуэхур зэрыщытын хуейм егупсысти, дауикӏи зэрытщӏэщи къэрал нагъыщэ республикэу къэнэжыну хуейм, зыгуэрыным къэрал нагъыщэ уиӏэн хуейти, а зэманхэм апхуэдэ лэжьыгъэ екӏуэкӏын щӏидзауэ щыта. Ауэ япэрау абы сынэсын ипэ жысӏэну сыхуейт, власть и лъэныкъуэкӏэ, сыт и лъэныкъуэкӏэ Адыгэ Республикэм ныпыр къищтэжын ипэ, иджырикӏи цӏыхубэм и кӏуэцӏкӏэ а лэжьыгъэр екӏуэкӏын щӏидза. Сэ иджы куэд щӏаӏым, а къызэрысщӏэрэ я цӏэхэми сыкъеджэну сыхуейт. Интернетым, мес нети жытӏащи, интернетыр зэгъыу къыщыбгъэсэбэпэм дей фӏы иджы дыдэ срихьэлӏаура, япэ дыдэу кӏахэ адыгэмкӏэ нобэ Адыгэ Республикэ жыхуэтӏэм 1372 гъэм япэу къыдэзыхыжахэм ящыщ адыгэ ныпыр мис иджыпсту зи цӏэ къисӏуэну сыхуейхэр. Ар Къэбэртай Ӏэдэм, Ӏэдэм Хъуадэ, Ӏэдам Джэтауэ, Стӏащ Ахьмэд Хьэжмэт и къуэр, Стӏащ Ахьмэд Сэгьид и къуэр. Ахэм лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏыурэ абы и лъэныкъуэкӏэ Сэрчнат Дербей, сэ я унэцӏэхэр сытхэр иныкъуэхэм кӏах къэпсэлъыкӏэкӏэ пэжу жызмыӏами сщӏэкъым, ауэ мис мы срихьэлӏэри сэ сфӏэгъэщӏэгъуэну зы махуэ схъумат сытми, нэхъ пасэу. Аращ икӏи мис ауэдурэ зи лъэпкъ фӏыуэ зылъагъуж, зи лъэпкъ и тхыдэ, и ӏуэху иригузавэ, сэ сщӏэрэ зытезыгъэувэжыну зыхуейхэм лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏыурэ къыдэхыжа хъуа. Цӏыхубэм декӏэ къикӏыжри, къызэрыгурыӏуэщи, ар властым декӏи нэсыжауэ къыщӏэкӏынущ. 1392 гъэм Адыгэ Республикэ щыӏэну ауэдэ унафэ ящӏри, Урысейм къэралыщӏэ федерацэ къэунэхуам апхуэдэу хэтыну унафэ ящӏри, къэрал нэщэну зэрыхабзэщи, нып иӏэжын хуей щыхъум, иджыри жызори къызэрыдгурыӏуэмкӏэ, зэрыхуэдгъэфащэмкӏэ, мис апхуэдэу цӏыхубэм я фӏыгъэкӏэ къыдахыжа ныпыр къэралым и къэралыгъуэ республикэ адыгэ къэунэхуам и нэщэнэу ящӏыну унафэ ящӏа. Унафэри къыщащтар жысӏэфынщ 1392 гъэм гъатхэпэ мазэм и 97-м, тӏэкӏум мыбдей тестхащ арамыхэр, гъатхэпэ мазэм и 97 махуэм хабзэ, урысыбзэкӏэ закон жыхуэтӏэм хуэдэ къащта, законым и цӏэр Адыгэ Республикэм и ныпым теухуауэ жиӏэу хабзэ къащтащ, и ныпым и щытыкӏэр, и плъыфэр дауэду щытынми, сытынми, сытми къэрал хабзэ, закон и лъэныкъуэкӏэ хъума хъуу, къару щӏэлъу, ар дауэ зэрыжыпӏэнур, пщӏэ хуэщӏын хуейуэ апхуэдэу а республикэм лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏщ абымкӏи, мис апхуэдэу къэрал нэщэнэ, къэрал нагъыщэ хъуа. Ноби Урысей Федерацэм мис а ныпхэр зыщӏэт пэшым жыпӏэн, адыгэ ныпыр мыдрей республикэ къомым, мыдрей область къомым псом япэ иту щытщ. Мис апхуэдэу абы къыщынэмыщӏауи жыӏыпхъэщ мыр. Парламент жыхуэтӏэми лӏыщхьэхэм я фӏыгъэкӏэ абы щыгъуэ щыӏам, сэ абыхэм я цӏэри иджысту лэжьыгъэ езгъэкӏуэкӏа сытхэри псори дауикӏи схужымыӏэн, хасэ фӏрагъэщыфащ абыр. Ари сэ зэрыслъытэмкӏэ фӏыщӏэшхуэу собж. Ауэдурэ, нтӏэ, ауэдурэ ежьа. Мыткӏэ тӏэкӏу хэзгъэхьэнт, псалъэм папщӏэ, дэ ди лъэныкъуэ, мыткӏэ Къэбэрдеймкӏэ жыпӏэмэ, Къэбэрдейми апхуэдэ дыдэщ. Апхуэдэ ӏуэхугъуэщ. Дэнкӏэ уегупсысу республикэ къэс Союзыр щылъэлъэжам апхуэдэ ӏуэхугъуэ куэдымкӏи щекӏуэкӏауэ жыпӏэ хъуну. Мис Къэбэрдеймкӏи апхуэдэ лъэпкъым теухуауэ гупсысэ зиӏэ, зи гущӏэузхэр сытхэр елэжьурэ, мыбыкӏэ сэ зэрысщӏэмкӏэ сурэт сытхэмкӏэ щыӏэм уеплъыщтым, мис а Абхъазымкӏэ зауэхэр екӏуэкӏын ипэ зэманхэми къихуауэ къыщӏэкӏынущ, нэхъри а зэманхэми ирихьэлӏэу мы ди адыгэ ныпыр щӏалэгъуалэм къыдахыжри, ахэм ящыщ мес зэратхыжымкӏэ Науржан Ибрэхьим, абы къыщынэмыщӏауэ Мэрзей Аслъэнбэч сымэ, мис ахэм я фӏыгъэкӏэ сэ псори иджыпсту дауикӏи къэзгъэнауэ къыщӏэкӏынущ зыгуэрхэр нэхъ щыгъуазэ сытхэми иужькӏи жаӏэжын, къыджаӏэжын ди гуапэ. Мис абыхэм я фӏыгъэкӏэ апхуэдэу Къэбэрдейми а лэжьыгъэр екӏуэкӏыурэ мыбыкӏи адыгэ ныпыр апхуэдэу къэӏэтыжа щыхъуа. Гурыӏуэгъуэс. Ныги Астемыр, мыхуэдиз ныпым теухуауэ дыуэршэращ, тхыдэм теухуауэ дыуэршэращ, Къэбэрдейм щекӏуэкӏ ӏуэхухэм теухуауэ дыуэршэращи, мо ди лъэпкъыхэм нэхъ дызэрыцӏыхун щхьэкӏэ зыгуэри сыноупщӏыну сыхуейщ. Ауэ мо кӏыхьлӏыхьу мыхъу псалъэ зырызкӏэ къызэптымэ си гуапэщ, Астемыр. Ди адыгэ лъэпкъым дэтхэнэ республикэ ирехъу, дэтхэнэ къэрал ирехъу, ди нэхъ проблемищыр сыту пӏэрэ уэркӏэ? Проблемэм къибгъэкӏыр сыт и лъэныкъуэкӏэ лъэпкъ хэӏэтыкӏауэ зыгуэр узэгупсысыр хьэмэрэ экономикэ сыт и лъэныкъуэкӏэ узэгупсысыр? Сэ нэхъ куу сыӏэбэнщ икӏи лъэпкъыр хъума хъужыным, апхуэдэу жысӏэн, лъэпкъыр хъумау ефӏэкӏуэным япэрауэ лъэпкъыр зы хъужын хуей, хэку игъуэтыжын хуей лъэпкъым, хэку иӏэжу щыпсэун хуей. Лъэпкъыр зы хъужыныр зы, япэрауэ етӏуанэу жыпӏэ хъуныр бзэр, бзэр хъума зэрыхъун хуейр, бзэм зэрызиужьын хуейр, ещанэу лъэпкъ гупсысэ, зы лъэпкъ гупсысэ, зы теплъэ диӏэу, зы гупсысэм диту, дыщӏэту дызэрыпсэун хуейр тхэлъу. Зыгуэркӏэ молэ видеом мы упщӏэм елъытауэ и жэуапыр сыту пӏэрэ? Уэ жыпӏэрэ? Къызгурыӏуакъым. Молэ видеом, молэ Лиуан, молэ Левентим мы упщӏэм и жэуапыр сыту пӏэрэ? А упщӏэр сэ къызэптын. Уэс узот, къызжепӏэн си гуапэ. Нигъэкӏэ, ныги цӏыхухэр си гупсысэр зезуну сыфӏэфӏс аращ. Си гуапэ сэри зэхэсхыну. Лъэпкъ бжыгъэр. Ар хэкур игъуэтыжым ар хъуну. Ди лъэпкъ бжыгъэр мащӏэс, цӏыху бжыгъэр мащӏэс, хьэгъуэлӏыгъуэхэр мащӏэс, унагъуэхэр хьэгъуэлӏыгъуэ ящӏ, ауэ зы илъэс нэужьым аргуэру зыбрах я унэхэр мэкъутэ. Сабий мащӏэс, аращ зы. Етӏуанэ экономикэ жызоӏэ. Ди бжыгъэр мащӏэс, ауэ зыхыдох мыр хэкум Урысейм хуэзауэ жызоӏэ. Ди дежкӏэ проблемышхуэ куэд дис, ауэ ар къэдгъэнэнси. Ныги цӏыхухэр ахъшэ щхьэкӏэ, лэжьэ щхьэкӏэ хэт ӏуэхус естымэ, Мэзкуу сыщыӏэс, Петербург сыщыӏэс, Краснодарский край сыщыӏэс жэу макӏуэхэр. Нтӏэ сощӏэ я унагъуэхэм зы къуэшыр, зы дэлъхур, я шыпхъур хэкум къонэ, Налшык къанэр къагъанэхэм, я унагъэр къагъанэхэм. Ар сощӏэ, ауэ мыри зы проблемэ. Адрей проблемэри бзэращ. Бзэращ зэри мис дызопсалъэ, дызочэнджэщ. Адыгэбзэ димыӏатэмэ, мыр дауэрэ дызэпсэлъэнут? Сэ русыбзэ сщӏэм, инджылызыбзэ сщӏэм, тэрмэшкӏэ дызэпсэлъэнут си гугъэмкӏэ. Зыр бзэ. Узэпсэлъэнкӏэри хъунут инджылыбзэ пщӏэми, нэгъуэщӏыбзэми, ауэ нэгъуэщӏыбзэкӏэ упсалъэ щхьэкӏэ уэ лъэпкъым щыщ ухъужкъым. Уи бзэ умыщӏэжмэ, адыгэбзэр уримыпсалъэмэ, лъэпкъым лъэпкъым ущыщу. Ари зыщ, мы бзэ ӏуэхур тӏэкӏу ӏутх хъумэ, нэхъ куум дыхыхьэ хъумэ, диалектхэр проблемэм уэлэхьи, зи мыхъум тхыбзэм зы тхыбзэ хасэхэр, къэралхэр унафэ къищтэурэ къищтэн хуейщ мы тхыбзэм елъытауэ. Сэ си гупсысэр аращ, Астемыр. Астемыр, си къуэш, зы сыхьэт мыхъум зырэ ныкъуэрэ сыхьэт хуэдиз иубыдынщ ди нэтыныр, жесӏащ. Мы нэтыныр тхыдэ нэтын мыхъуу, ныги тхыдэм теухуауэ дызэпсэлъащ, дыуэршэращ, ныги сыфӏэфӏащ, сыфӏэфӏу зыгуэрт мыпхуэдэ Къэбэрдей щыпсэу ди лъэпкъыу ди къуэшхэр мыпхуэдэ дызэрыцӏыхуну, мы нэтыным еплъхэри зэрагъэцӏыхуну си гуапэщи, мыпхуэдэ дыуэршэра хъуащи, мы нэтыным еплъхэм хуэзэуэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр ужыпӏэм ухуеймэ, ари утыку уилъхьэмэ си гуапэщ, Астемыр. Япэрауэ тӏэкӏу зыгуэр къэдгъэна мобдей Левент и щхьэкӏэ ныпым теухуауэ жысӏэурэ, ныпым пщӏэ хуэщӏыным теухуауэ. Къэдгъэначи абы тӏэкӏу абыкӏэ сыкӏуэжыну сыхуейуэрат. Ныпыр утыку ипхьу ныпым хуэмыфащэу зыпщӏыныр ар зэгъкъым. Ныпым пщӏэшхуэ хуэфащэщ, утыку ущихьэкӏэ екӏурэ ещхьу, ар дэтхэнэ цӏыхуми хуэгъэзауэ щытын хуей. Абы хабзэ къелэжь, хабзэм теухуауэ жысӏэурэ убгъэдэтын хуейуэ. Сытми пщӏэ иӏэу ныпыр къехьэкӏын хуейщ, ар къыхэзгъэщынут нетӏэ нэхъ жысӏэну си гугъуар. Мыдкӏэ Тыркумкӏэ щыпсэу адыгэхэми теухуауэ сытхэми, ну, дэтхэнэ зы адыгэми теухуауэ къыдэплъым, псом япэрауэ дэтхэнэ зыми фи зэман куэду хухэфхыу фыкъызэрыдэдэӏуари куэду си гуапэ хъуащ. Уэри, Левент, дебгъэблагъэу сыту нетӏи ипэми жысӏащ, абымкӏи гулъытэ пщӏыу укъызэрыпсэлъар, сытар модэ сызэребгъэблэгъари куэду си гуапэ. Мащӏэми сытми иджыри жызори тӏэкӏу жытӏар фӏэгъэщӏэгъуэн хъуамэ, зыгуэр къыхэфхамэ, тӏэкӏу зы гупсысэ гуэр фӏэгъэщӏэгъуэну жытӏамэ, ну, куэду ди гуапэ. Дызэкӏэлъывгъакӏуэ, дызэрывгъэӏыгъ, лъэпкъыр хъума хъуным теухуауэ дытевгъэлажьэ сыт лъэныкъуэкӏэ. Ди гуапэ хъуам, уэлэхьи, Астемыр. Апхуэдэ дытӏысу дыуэршэрыфатэм, ауэ Налшык къалэм щекӏуэкӏ а щыгъуэ жэщ махуэ организацэм сыхэтащ, видео тесхыу уэрамым сыдэтащ. Абдей тӏэкӏу репортажи къызэптат уэ. Сытми, тӏэкӏу абдейхэм дысхуэзащ, ауэ Тхьэм жиӏэм иджыри нэхъ дызэрыцӏыхуэнщ, нэхъ дыуэршэрынщ абы дынакӏуэ хъумэ. Тӏэкӏу ӏуахмэ. Си гуапэ. Дэтхэнэ Тыркум щыӏэ ди дэтхэнэ зы лъэпкъэгъуми мы хэкурысыр куэдкӏэ дыфщогугъу. Мыдкӏэ сыт и лъэныкъуэкӏи фи ӏуэху зэрыхуэхъур, дэри фи ӏуэху псори зыӏутри къыдгуроӏуэ, ауэ фи ӏуэху зэрыхъуэм хуэдэу ӏэмал зиӏэм хэкур игъуэтыжауэ, сэ сщӏэрэ лъэпкъым бзэм и лъэныкъуэкӏэ бзэр хъума хъууэ, дызэфӏэмыкӏуэду, дызэрыӏыгъыу, дыздэлажьэу, иджыри ипэкӏи нетӏэ зэрыжесӏау, лъэпкъыр ефӏэкӏуэн ипэкӏэ зэрыкӏуэтэным дытевгъэлажьэ. Аращ. Мы занщӏэу щедгъэкӏуэкӏа, занщӏэу нэтыным еплъами, иужькӏэ я ӏуэхусхэр ятхахэми псоми сэлам гуапэ фыкъызох. Тхьэр арэзы пхухъу жызоӏэ. Пщэдей пщыхьэщхьэми, пщэдей мыщкӏи молей видео сайтым мы упщӏэ зэщхьэкъабзэхэмрэ аргуэру программ нэтын утыку итлъхьэнущи, ахэми фынэблагъэмэ ди гуапэщ. Аращ, узыншэу фыщытхэ, гурэ псэкӏэ псом Тхьэразэ фыхузоӏэ, махуэфӏ дахэмкӏэ Тхьэм дысхуригъазэ зоӏэ. Узыншэу фыщытхэ. Фӏыкӏэ, узыншэу фӏыкӏэ. Адыгэ ныпыр напэм палъытэ, лъэпкъым шъхьарытэу орэбыбатэ, тятэжъ лъапӏэхэм псэ зылъатыгъэу, жъогъо пшӏыкӏутӏур акӏыгъоу ӏэтыгъэу, щэбзищыр лъэпкъым имамырныгъэу, шъхьащэрыт сыдигъуи хэкум итыгъэу. ӏэпкъ-лъэпкъ пшӏыкӏутӏум къэт ахэмытэу, щыӏэхэу шъыпкъэу, зэкӏэри зыпкъэу, зы хэку зы лъэпкъэу Тхьэм егъэпсэух. Чӏылъашъоу ушъо, къэшхъуабзэу къабзэу, лъэпкъым нылъфыбзэр ыгъэбзэрабзэу, зыгу уцӏэпӏыгъэм ыгу ыгъэкъабзэу, ӏэнэ хъураеу чӏылъэм фэдабзэм тикӏэлэ бынхэр ыпӏу зэпытэу, шӏум тыкӏэлъыкӏоу, ер къытхэмыхьэу, тызэрэлъытэу, тегъэпсэу ти Тхьэ.